Личтуете ваши, трудах я каже. Давачнешь. Короче, бомбишь полностью 100%. С палестиняца отверщуешь. И даже на будущее заготовишь. Dela bărță boșbeș, haloci, kiși aji bolbici, شو ديشان شعر ده تقدر لدول وقبوش واهوش وش عم بيش يحيش بيش انت عربو يوتيوب شو يوخ ستريم شاش يخسين بو تامو حميشر وبو وبو اشت وغداي Израиль мать бог его бог так такого государства не существует представить не Харбич из-за он кстати пацан Ливане румятся Америке ведао тигашу Израиля не существует бог Itse Erkusser ma uudisikin. Дагаза. Паспорт адяка. существовать я шопом початен киг мира бяч аж мою Израилем Уго приход поёт арбо почал без себя тига митинг что байрк селестио Уго как бы почал шкапыл Böyle üyesi vatan şey böyle bülbül stut. Дома нельзя. Копенгагеняца, набережная юг тига yok. Тига прогулки аварсу. Юг как раз пятницу дует и тига и байрак то что с палестинец митинг юцерец чёшу цик халфел та мажин седой та бакстер проходили они там медленно шествие я думаю на была бастиш что сам бастиш юг so юг это дик присахтан уже аржу шу эрктус юг седа трогаю чувство аж Тига пивнушки чё это столик хулхаш диквари но бусул бош пивёр чук щета қеш бусул веши цани хаз боксизерка вял хаз шил шасан бакал хумаветен Iman real del Hudson. Ibrahim, MP3, ну, вот я. Ишт показушник шушал рерто церта пафосно тaqamil шдеш шенка яч мяри юк штахун шлил церта проститутские ходы еще цан шейн волш бойс und они друг друга и не любят и не доверяют и там на показуху дуал рерцер шадек из велха велш из он кулата тиш мегардат цан двак целостин байла бат у него там свои значит какие-то интересы то Дейнахон, Аллах, Вич, Сиран, Гашеш, пиво, цепиво, ты будешь законно шалил, шмабуешь, гомогена сунешь. Вот и дух настоящий мусульманин. Пармат, все-таки Аллах узауил. Маншуэлу. У меня некие вопросы задались в голове, хотел тебя спросить. Скажи мне, сколько лет уже ислам у нас на территории нашей, ну, среди чеченцев? Ну, сколько? 3-4? Ну, если считать накшбандийский, османский тарикат исламом, то максимум там 3 века. Ну, Скажи начал мне, какие-то упоминания. за 3 века у нас вот моллы, вот этих вот богослов, много было у нас таких людей, которые изучали этот ислам? У нас их вообще не было. Обычно они были, как имам Шамиль, как Джованни Батиста, шейх Мансур, иностранцами, и либо агентами, которые были среди нас и пошли служить им. В каждом селе с комендантом всегда был мулла, который на всех стучал, все знал и докладывал. И так было до развала Советского Союза. После этого пришли нам именно арабские агенты, ваххабиты, и сейчас мы в этом. Просто мне стало странно то, что я об исламе узнал, я узнал от тебя. Скажи, кроме тебя или до тебя, был ли какой-нибудь у нас среди нас человек,
который бы это узнал и нам рассказал, что там есть? Не, там просто не было этих всех переводов. Мало кто знал об этом. Там переводов тогда не было всего этого. Я как раз готовлю полный разборный видео сейчас прямо разбор, монтажом занимаюсь прямо сейчас над этим именно. Понял. Просто мне стало странно, и у нас такой достойный народ. Как так получилось, что из 300 лет только от тебя мы это услышали? Как это вообще так получилось? Хай Ну, это Гитлер. время, технологии, технологии, все. И притом я такой человек, которому терять есть что, но и нечего. Поэтому все сложилось удачно, в общем, ты понял. Да, я Володимир, думал, у а нас вот много мул было. Я думал, я помню, типа богословы, думаю, что ни один из них, прочитал может, 50, если их было, этих агентов. Ну, неужели ни у кого совесть не сыграла и не смог это рассказать? Да не, они сами туда шли, их набирали именно таких людей, которые прекрасно знали, что там. Они ехали на этот долбанный хадж и несли эту чушь нашим людям глупым, что типа там доказательство, вечное доказательство на земле Аллахом оставленное, что камень в Каабе на весу стоит. Люди были наивными, глупыми, которые Я не думали, что помню, могут обмануть и так далее. я маленький был, и я что он на лесу стоит, это здание, я сам в это верил, рассказывали, я еще маленький был, и я тоже верил, что оно летает. Это я точно помню. Да. Они просто были заложниками всех обстоятельств вот этого авторитета, который и духовного, трепетного отношения к духовности. Вот сколько у нас не было религии и империи, а была вера, и когда люди этой верой прикрывались, мы не умели различать веру от религии и не думали, что человек может врать, что человеку есть какая-то польза врать про веру. То есть им в голову такое не приходило. А тут, оказывается, существует вера и существует религия, созданная государством для управления массами. антитеррор. Как ты? Я всегда... Альхамдулиллах фи кулли бихайр, ахи. Я ахи. Антитеррор. Просто пока ты живой, я хочу с тобой побольше пообщаться. Эти-то, кто в группе есть, они еще... Вальдемар, это дешевые угрозы своему Ивану из подворотни. Не, он же смешный. Антитеррор, за ним же Пусть угрожает, мне же смешно. Я от работы. Антитеррор, смотри, ты Смех пробивать. Смотри, антитеррор, ты отрицаешь существование джиннов, да? Ну, субхану, каждый из нас в жизни сталкивался с джиннами. Я Не лично сталкивался любой. каждый. Не ври. Как ты можешь Я не отрицать сталкивался, явно? я не сталкивался. Кто не верит в джинах, кончай на пухту нести. Смотри, у Так меня я же друзья- сказал тебе, если джинны для тебя какая-то вера, Смотрите, у меня есть если друзья, джинны для тебя какая-то вера, то ты можешь просто перекреститься автоматически. Крестом во имя Отца, Сына и Святого Духа изгоняет бесов. Смотрите, но сейчас конкретно кто? Вот сейчас русские обращаются... А, кстати, можно тебе как мусульманину вопрос? А то, что там крестом и святой водой во имя Отца, Сына и Святого Духа, эти бесы изгоняются, это значит, что в этом сила Троицы? Смотри, я могу ответить, да? Просто вы постоянно меня перебиваете. Смотри. Ну, конечно, Смотри. я тебе вопрос Я могу задал, тебе даже, отвечай. я могу даже тебе, смотри, я могу даже тебе Библии ответить на твой вопрос. Когда Иисус придет, он спустится, к нему христиане Да придут. я не говорю, Они не скажут- спрашиваю, когда он придет. Алло, Ну, я люди отвечаю на твой крестом... вопрос. Ты мне задаешь Нет, вопрос, ты я не отвечаю. на мой вопрос отвечаешь. Алло, Я люди, отвечаю. этот крестом, Христиане... священники, пастыри, святые отцы, во имя Отца, Сына и Святого Духа изгоняют бесов из людей. Что это значит? Что Троица отвечаю. имеет силу или нет? Отвечай на этот вопрос. Вот я тебе отвечаю.
Они скажут Иисусу: мы твоим именем бесов изгоняем. Ты мне проповедь тут устраиваешь, не надо мне проповедника режим включать. На вопрос отвечай. Я ответил на твой вопрос. Потому что христиане, То- они подойдут к Иисусу: то- мы твоим именем, что- подожди. У святым отцам вот этим всем, им Ну. удается во имя Отца, Сына и Святого Духа, во имя Троицы изгонять бесов. Что это значит? Что это молитва, что Троица имеет силу или что? Смотри, антитеррор. Христиане этих бесов изгоняют очень мало. Больше этим занимаются именно мусульмане. Ну, И русские- изгоняют, смотри, изгоняют, смотри, и выходят там, антитеррор, я антитеррор. вылечился. Почему? Что это Антитеррор, значит? Не антитеррор, надо вопросом на вопрос, Ягуд, аузубилля, не надо вопросом на вопрос. На вопрос отвечай. Это значит, что Троица имеет силу или что? Нет, не имеет. Это испытание от Аллаха, понимаешь? Так как они могут тогда изгонять во имя Отца, Сына и Святого Духа? Я же тебе говорю, они же подойдут к Иисусу, скажут: мы твоим именем бесов изгоняем. Так они умрут, Иисуса не Иисус- будет, тысячи поколений умерло, Иисуса от нету. них Иисус не от них- подойдут, Иисуса не будет. Ты про будущую фантастику рассказываешь. Речь о том, что сейчас Давай за происходит. сегодня поговорим. Давай сегодня русские обращаются за помощью кому? К мусульманам, чтобы джиннов изгнать. Они Короче, шейхам заберите его не себе. верят. Он на Можно вопросы я не задам отвечает, вопрос? этот Аболтус мне Я- задолбал. Я хочу один вопрос задать. Вальдемар, Джиннами пока все ты связаны. живой, Все подожди, сам пока как ты ты живой, Как Вальдемар, можно отрицать пока джинов, живой, у меня субханаллах? вопрос. Ты в Писание веришь или нет? В Писание, Да. конечно, верю. Но то, что сегодня мы есть, Ну, Библию, ее земля не исказили. круглая, не плоская, вот это у нас тема была, когда ты на намазу ходил. Давай с этого начнем, продолжим. Давай. это. Давай. Сахатар да Но ты не признаешь, что земля плоская, да? Земля круглая, это доказали исламские ученые. И шейх Ислам Ибн Таймия это подтвердил. Имена, вот что я ходил сейчас, имена назови вот этих ученых, которые доказали, что земля круглая, исламских ученых. Пожалуйста. Но я могу Давай. на фундамент основываться на шейху Ислам Ибн Таймию только. Он брал уже, других брал ученых. Но это именно научно доказали первые мусульманские ученые. Это Ибн правда. Аритасфен. В Египте он просто ходил на долгое расстояние, палку в землю вставлял и видел, что там день искажается, и он тем самым доказал, как А люди- этот Фазан или Айфазан или Фазан этот, он врет, да, шейх? И готовы Что? пойти на Пулайдж. Где он врет? Или он обманывает людей, или он врет, что он делает? Врете только вы здесь в группе. Ученые Ахли Сунна, они говорят хак, истину. Вальдемар, ты сказал, что это испытание от Аллаха. Ну, зачем, какой смысл Аллаху посылать испытания, если он все знает, и если он знает Чтобы итоги проверить испытаний? тебя, чтобы Он тебя, знает дурака, и так проверить, понимаешь? все. Проверить, чьи дела окажутся хорошими, чьи дела Вальдемар, окажутся плохими. Тебе Бог выбор Вальдемар, дает. те Да. ученые, о которых ты говоришь, они IQ-тест со средним баллом не смогут пройти. Знаете, Как ты их вообще слушайте, учеными можешь называть? Подождите, если вы на истине, да, смотрите, вы знаете, есть группа Шамиля Маликова, да, к нему приходят даисты ваши. Аллахи, Он им час зафил, дает говорить. он Час. зафил. Подожди. Он Ну, подожди, зафил. дайте сказать. Он им час дает времени просто говорить. Вы мне даже на вопрос не даете ответить. Вы втроем на меня. Дайте я скажу, потом говорите, субханаллах. Я говорю, давайте сначала вопрос джиннов. Я зашел сейчас с джиннами. Каждый из нас сталкивался с джиннами. Это реальная тема есть. Это отрицать джиннов, это я не знаю, это где-то в лесу надо жить. Все сталкивались с джиннами. Как вы Не это отрицаете сталкивались. джиннов? Все, вы тем более, меня- у вас там очень много джиннов. Да, У я меня тоже друг- тебе у меня брат- заявляю, что У меня- каждый из подождите, нас братья, сталкивались с дайте- лепреконами. дайте- Слышь? дайте- Не с Вы- Джимми, а с лепреконами сталкивались каждый день. Сталкиваемся. Смотри, у меня есть друг чеченец, он профессионально джиннов изгоняет из людей, профессионально. Охотник за привидениями. Какого цвета джинны бывают? Прикол какой у него? Это Цвет все какой? Окей, Цвет а какой у джиннов? Подожди. Какой цвет у джинна? Какого цвета они бывают? У меня вопрос. Какого цвета? Какого цвета? Какого цвета джиннов ты видел? Я говорю, а как суфийские шейхи? Они Какого по воде ходят, цвета там, они летают? бывают? Как? Ничего не Нескольких цветов или одного цвета? Голубой.
Я серьезно с вами разговариваю. Вы как дети малые, как в детском садике. А Взрослые я люди. тоже серьезно спрашиваю, какого цвета Я джинны ты серьезно видел? разговариваю с вами. Я Слушайте, тоже серьезно Да задаю просто вопрос. ответь на Какого вопрос цвета цвет. ну, джинну они, ты ты видел? их не видишь, они могут в тебя вселяться, чунду всякую. Тут, походу, точно половина с джиннами сидит. Через какую А щель они вселяться могут в тебя? через твой рот они заходят, джинны, к тебе. Ты когда зеваешь, пасть не А закрываешь, выходят тебе, через зад тебе, да, они? тебе тоже через рот выходят. После изгнания выходит, Смотри, так я вы так серьезно не понял. разговариваете. Я с вами серьезно разговариваю. Вас когда Вальдемар, на сзади- каком языке они разговаривают, Они не джинны? серьезно разговаривают. Я с ними серьезно Вальдемар. разговариваю. У них Алло, какие-то алло. малолетки какие-то. Вальдемар, на каком Да. языке джинны разговаривают? Ну, они могут и русский, и чеченский знать. На всех языках. А почему не арамейский? Задевать чувство А веры, знают они арамейский. Все они открываю знают вас. языки. А то Где тут живут, сейчас там на том и начнется общаются. плач. С армянами живут, на армянском разговаривают. А Субхану, как вы не видите? Субхану, джинны, подожди, они есть. Как это вы подожди, отрицаете? алло. Да. Джин, который в Чечне, с мужчиной, который выходит, может разговаривать на арамейском? Кто? Джин. Джин, Повтори который достает в Чечне где-нибудь, этот джин может знать, говорить по-арамейски? Аллаху, у меня друг чеченец занимается этим профессионально. Друг я у него чеченец прошу. когда-нибудь разговаривал с джином на арамейском? Это запрещается. Во-первых, смотри, всем В смысле шариатским, запрещается? Алло, Да, скажу. Когда чтец ведет, изгоняет джинна человека, запрещено вступать в диалог с джиннами. Запрещено. да Надо ну их что ты говоришь, а то мы выбивать. мало диалогов слышали. Там видео, которые вы в интернете видите, где с ними разговаривают, это ошибка, с ними нельзя разговаривать. Их надо сразу выгонять из тела человека. Никакого диалога с Так ними можно нет. с ними Они враги Аллаха. Они враги разговаривать? Аллаха. Алло, Они враги Аллаха. джины бывают и мусульмане. Да. Я, Что допустим, да? иногда я кормлю иногда этих. Враг Аллаха, подожди, джин мусульман может быть враг Аллаха? Они как и люди. Вот смотри, есть люди мусульмане, есть люди кафиры. Также и джинны. Есть джинны мусульмане, есть джинны кафиры. В чем провинились джины мусульмане? То, что они единобожники. Они провинились то, что они единобожники? Да. Ну, в смысле, их война идет между собой. Подожди. Значит, Я серьезно разговариваю, единобожник... ты смеешься. Подожди, ну Вот ты а что ты говоришь, смеешься? джинны... Я серьезно говорю. Алло, Мне смешно, подожди. что я сказал. Алло. Да. Ты сказал, что джинны мусульмане провинились в том, что они единобожники. Но то, что у них, как и мусульмане, почему мусульман не любят? То, что мы единобожники, нас за этого не любят. Если мы целовали там кресты, там То поклонялись есть, почему демократии, Аллах джиннов мусульман не любит? Джинны мусульман любят за чистоту, за порядок. То есть Аллах любит джиннов мусульман или не любит? Любит. Тогда почему они заходят внутрь человека и мучают его? Но смотри, джинны-мусульмане редко заходят внутрь тела. В основном заходят... Почему они вообще заходят? Вот там есть две причины. Первая причина, человек может навредить джиннам, они со злости зайдут в него. Либо от любви, это ашик называется, джинны ашик, влюбленные джинны. Как можно навредить то, что не можешь либо потрогать, либо почуять, почувствовать? Подожди, Ален, подожди, послушай сюда. Как можно навредить тому существу, которого нельзя понюхать, пощупать, потрогать, почувствовать? Как ты можешь ему навредить? Еще вопрос. Ты воздух можешь потрогать воздух? Это существа скрытые. Это скрытый мир, которого мы не видим, но они нас видят. Это скрытый мир. Вальдемар, джин не говорит. Вальдемар, не говорит джин, да, на арамейском? Но они на всех языках говорят. На армейском, на арабском, на еврейском. Еще один вопрос. Если Аллах предопределил, что там джин делает, что предопределил Аллахом, что джин может нарушить, или Аллах предопределяет, что с учетом, что джин там его, что он предопределил, будет нарушать. Как-то не вяжется это? Я не понял твой вопрос. Задай. Вы же говорите, что уже заранее Аллахом все предопределено. Конечно.
А джин тогда что там? Что если джин может все это нарушить? Ну как, что нет логики? Слышно, нарушить. Аллах Субхану Тааля предопределил, чтобы... Ну ты же сам говоришь, что это может уже он, джин там все это нарушать. Ты же сам говоришь, что джин там... Позволение... А для чего он туда вселяется? Для чего он туда вселяется? Ну подожди, для чего он тогда туда вселяется? А чем тогда человек, то уже Аллах там все записал, то джин нарушает, чем человек виноват? Ты подумай-то. Нет, если вы джиннов, я не знаю, увидите, пощупаете, вы ислам... Нет, вижу, я не вижу, если мне Всевышним все записано, но хотя записано заранее, джин это все может перечеркнуть. Но... Как можно все записать, если джин это уже по-своему все делает, но он перечеркивает это все. Вы знаете, я тебе скажу, такой же человек один раз поймали вора, к умору привели, и он задал вопрос, зачем ты украл? Этот сказал вор, короче. Типа, я не виноват, это Аллах предопределил, чтобы я украл, да? И Умар как ему ответил? Вот предопределение Аллаха, мы тебе сейчас руку и отрубим. Понимаете? Все очень просто. Что у вас вопросы кадра такая сложница? Раз руку отрезал, это сказать, что у вас легко-то. Руку отрезал нормально. Ну да, легко. Руки, ноги отрезать. Смотрите, как вы можете джиннов отрицать? Давайте к этому вопросу кадр оставим. Почему он женщин раздевал? Кто раздевал женщин? Джин? Вот этот, который сейчас ты говорил. Джин? Джин, не Джин. Умар или как ты его назвал? Где он раздевал женщин? Что, вот, хватит, ребят, давайте по-серьезному разговаривать. Что, вы вчера говорили, что в исламе бухать разводят. Серьезно говорю, рабынь же, он запрещал одеваться по поясу. Голая жена должна была быть. Это серьезно. Это даже приводит Ибн Таймия в Маджмуль Фатава. Зачитай. То когда Умар увидел, как рабыня накрылась, одела хиджаб, он подошел и спросил ее, тебя уже освободили? Рабыня ответила, нет. Тогда он ей сказал, сними с себя покрывало, хиджаб, ибо да. покрывало только для свободной. Да. Она не спешила это делать, и Умар ударил ее палкой по голове и приказал снять быстро. В чем проблема? Я не Ни в чем, ты спросил, где он раздевал женщин? Алло, Да. ты спросил, где он раздевал женщин на вопрос, когда тебе вопрос задают, ты обычно как истинный ягуд отвечаешь вопросом на вопрос, и я ответил на твой вопрос, где он так делал. И много где еще в сборниках приводится этот достоверный хадис. Ну, в В чем проблема? частности, Вот, подожди. Ибн Во-первых, по Абу исламу, Шейба. слушайте, я могу ответить на вопрос, да? Или будете перебивать? По исламу, по шариату. На какой вопрос ты, алло, дебила, ты кусок отвечаешь? Ты только что не знал этого вообще. Теперь ты уже отвечаешь на что-то? Дебила, ты кусок. Субханаллах. Вот какая с вами может быть справедливость, субханаллах? Да ты только что вообще даже не знал об этом. Дебилом обзывают. Я отвечаю на Ты твой только вопрос. что вообще не знал об этом, алло. То, что ты говоришь, это... Ты только что об этом вообще не знал, а уже стал шейхом и хочешь ответить на это? Нет. Ты только что минуту назад даже не слышал об этом. Так вы как вопрос поставили? Подожди. Вы вопрос поставили с подвохом. Вот этот говорит, а ты знаешь, что он женщину раздевал, да? Что, где? Ты хадис читаешь, это известно, что по Артеговый халич слушан, это мой этот вор времени. Он ворует у нас время, это его функция. А ислам есть, он никакой ислам не верит, ему до этот ислам абсолютно до одного места. Он просто курсант-гивнюк, который у нас крадет время и с этого прихода ловит. Вот именно. Видео с этого канала. Тесла, он is one. Это уматя. Парма, поставь видео с этого, с радио Маши канала, последнее. А кто им герцен? Дамадерцу все равно вайцун хадуйтич хлари док командует там есть канал что он сейчас хадуйтич хадуаш то бош so даже дюйч цез он укар нохчи хаз нохчи цане руша бош сон камил что дайт оля дуйзе зарядку, чтоб были слабые мышцы.
утра собирать чипсы, 8 утра в час память идти поесть, 9 утра в 10 пойти погулять. Русский сержант по кличке Вальдемар учит чеченцев, как жить по исламу в телеграм-чате. Русский сержант по кличке Вальдемар учит чеченцев, как жить по исламу в телеграм-чате. В 11 идти в мечеть, потом сидеть в телефончике, в 12 есть арбузик, чтоб было хорошее зрение. В час ходить в кино, в 2 обедать с девочкой, в 3 поесть картошку, в 4 пойти в тир. Русский сержант по кличке Вальдемар учит чеченцев, как жить по исламу в телеграм-чате. Русский сержант по кличке Вальдемар учит чеченцев, как жить по исламу в телеграм-чате. Я просто похлопаю. Шедевр. Самое интересное, сидит в самой богатой стране, пользуясь услугами служанок, наложницами, а нас хочет в Палестину отправить. Сам не хочет. Он никогда не поедет. Человек, который пользуется служанками, что, в Палестину поедет, что ли? Все наложницы. Болтает просто. يقن حتى يوجد بعد حيوري عن طلع إسون بخود حتى سان ليش تسي على أبشاك شو تسي بيات سوني زي يغتغني الموسيقى أتر. Наложницы сейчас он да, це у нас даур в Палестине, у нас вот сейчас наложницы, це Вальдемарию, да, сумдел. Вальдемара. Сила на вас. Не, Вальдемара, если те. Ну, хуй, служанки, я просто он издевается, троллит. Моя отца. Еврей-то рух раз. Aşağı masage. Akhasosh do delach tie shvolta verushi mavai vui in tsamtevo shekot te verish bogoli as oldaya verioli. Tak delach tatish beshbo te verish boga ajna net yani veri olsh beshbo. Tak so verushi ok hadis lok 44 Abok, veroši tegvacin so bo aldela tiešu, žimolš tieš, hindi tieš. Cing veroši vaca čina a evin sandual Muhammad gerdual hadis tok 44 nummer. No cigat eto mu'min do no so dela tieš tagoda ibnadat. Glavni čano tieščana ciga dama dati waldash admash dat. Admash tieš hal hal do tabatsa khilbo. No dela qana tieš halga tieš اشتيش رخصة صورة شتورتي حد يستوقي فيلانسو Чуо, но он задачу. Он швакли он знает, что швакли но он выиграет юцок, что все равно. Це задача, что это за информация, це هم юцер. Вот за деши дуйдо мельнем ки гайве туаннами там руда ки гадве цаки деши док. Вот термелдом ки гад яшхара что это пойдёт бушок чва. Они тоже извлекают какую-то выгоду. Хотят, что пить будут. Мелдом, что лил ваш ват вешиш, ват. Это омарс и служанка, а что здесь плохого бахчо, что служанку ударил. Для него, конечно, он принцип 5 и тешиш ват. Но они здесь общаясь 2 дня. Цахум выгод, цахум идти, они уже фэсбэ, цахум хотят. Это шенью же хает речь. Цахум это речь, боксонишок, что дать. Цери, хает речь. Все равно какую-то нужную информацию себе они здесь получают. Вот общаясь и общаясь с каждым человеком, они составляют характеристику этому человеку. Что это пойдет, будешь дать. Что я хочу, что я хочу дать. Но именно вот так вот это тоже зашел акцент санц общаясь. Вот общение они составляют психологическую, конечно, там, мелу кигавяш, вот они составляют характеристику каждого человека. Что он дать, и целью это но что они говорят. Витера, многогранно юцер вой дезер дой, вой хундез Сирия тадагайта дез
فرنسا كورت باقيتا ديز شيء دقوا هم شدات شوي كلو دوغوش وين دحل دوغش صار خلدل وهم شتويش سند يد جوا تربيت يتستاندوي إيغا بشريت اتريليجيو أصباحوا سوديل تيشو شو ما با سو الدنيا تامو أدمو دينا داتا لازين كيتا دين لسلونس دين يا ويرو توقتو إتو سورس داول لمن إتا دستاتشنا سو كسامو ما باب يش مداس قداقيتو صون حقا ودلتو خودا ديز خودا تديز شلل شي مليون ماتو شي ترمشل شي وصو هم الحقا ودلقتو ساوي خايتا دات سوال ويزي خايتا مصوما ديل دوتوين نو لودي ويرت باخرة إتا وجه تمشينك الأولين سو تربية شو ل سچورچن غيشيشين تربية دات اتريلي جدا دعوة إيديولوجي ماي وين أغور ماي تانو إيمن إيشنش بيسن دوي أشيل بيزنس وتيري دات إيش гош досона коротко ачарум дои. Если он был бы серьезный человек, про джиннов, про чертей, который никогда не видел, не общался, только мы знаем, что кто-то сказал, что они есть там. Вот про эти несерьезные вещи он не говорил бы. Huel jer čurēt izstilšumus. Marshall Bushwick, dela je wahar oduqa ne hoće vistalajaču, na ostega šabaždujuć. Važne teme, ili što te dar wahar ovistala, a i ca sa tem najbolija. Dela, tamu erdiz, dešen sa bakšan kenti, damadar bakšan, khaldersun, ruje masit sah daqi, تسمعت عادات تا سون گوشتلگی کردین دات مودرشون یعنی تا وی غوشی یقع دات بیش نخچی هما عورین دلقان سورین نخچی هما دوچ اس نخچی هم دیزه دیش اس نخچی هما ده غوشی حلقه یحکام خوش شیگر اس نخچی هما دوچ دون هما ده دقی دیش حد وشتلو هرتكيز شو إقنا تين بريال شرالة بريال صاحتة لدوش ناها غوشي تتيمش بيش غوشي تداشش نستيش إشتا هما دوتك خليك سويك كاتش دات جو ستوش درسوني دات جو نتخل يرسون وما سيت صاحتة دايلا خليك سيرونا لتدوش تعاوي ليسو هون داشي قان عيون سين يشر دخسوني بوخش دات سومان تادات إتا قيت ديزر ونيس قيت ديزر وغوشي تداشا دات وغويشر وشتقوات ونوقي هيتا وجه بعاشرش دو ونوقي بيتنشتش شامبو تشدوش دات غوشي لار ديزر وغوشتل همان تاحا صبري خل ديزر نو بقدو يشويان تغن حلقة دات وغوشي وحكيك دا تديزوي تنخاي ديز و تناخ دوية و تنومان تعليتش دوية يهو إله يتع سيجان بياتس تنصح تعلدوش يهو يخاوين تغوش داتوي إزناغنا غاشوني ديعا بولشان سيعا بولشان أتشي سامي لقدوش نينك دلاسي بيا أسكر بيتنا خلديزي ونيزيتنا خلديزي دات سويكاتش باخشن سون إشت قوية كارتين داتس تسليشكم ونيزيتنا دوي دات هويو تشاوشو تشمويات تنك دات лишний раз вопрошлуш ладуш дат один час послушали он свое сказал мы свое сказали дат нахан хаит дизербош ну часами дат Насколько дешево хитсуни дать, может ишт дать, может кич авахид, но слун ишт хити дать, за оскорбительно хитсун, сайнахах лятся, хумдуй, сай адмали теха, сай нохчали теха дать, и саню чумошник чуян, масить сахтя дать, санах буй, сабаки черхцавиш дать, санисар хуахцавиш, суэл кигибол, علم دوش بالكنتي بوي تاريخ تسويش دات اتشمويات تاعتي والتي اتسنخ يلورش خلش دات لورش واتري ну тунي вопрос недостойно дать шуге шукамиш кладуха дать бакичер камиш кладуха да бакичак уцу
صبر قاتشيتا يبقي نشبات نستلك صبر بوش عطاش بوش وقتوح شنقوش دوي دات عت انتاني دقومش دات تاق اتناخي دات نستلك دات وي اتماسكيتي ويش تعاما دات شن كنتي دات وي ياتشن اتسما دات ميل ولا دات جنرال شباغا وشو دات امام شباغا خليف شباغا وي اتماسكيت تعاما دات شن وي بوخ بوش ناخدوشن وي دات سامن غلاني تان خايت ديشن وغوشي لوري وغوشي لارن بويا وغوشي ديش دويا يخايت ديسان قيوما داشن وي بيش ادم الله يوش دات بوخ بوش ناخدوشن وي إسانيون همش تاني دات ودي باشيش ويغنخ بقي بير باشن دات ساعتي على دوش توش مالي دات بخي يال ساعتي دات غوشي كيك داش دات غوشي لقت دوش دات إيهم بعن دوش دات ناخن خايت ديز بوش ناخن خاشن عود الباشن ناخ سان شادك خاشن توش باشن واخر هو بيحكي من نلوج نتشلش متاع نلوج نتيوك ومتاع ويخاري هون إذا ديت ولوش عن سببنا واخر هو عم خاتتا واخر هو أصنع قصته إلر شاكوه تاع وش إلر سو تخشي شو إيش سلجانش بو إلر سو تاق نخشش حلقة بعنا بلا يا نخشش ثاني كويتي أو يريز فلسطيني نخش غوشة تعنا فلسطين ثاني غورو إيلرسو إيهم عون خارجون قاع أنت شو أبشستنيك مو إذا شيء كان لولش شيء قميل داش شو نا دق قميل داش ومو إذا شو إليلو شوي خارجون تأخذني نلوجن شوي خارجون أصنع قصته شيء حديث ستة أو يلا صح تاع أعمل بولا بيتش قنتير والله وآخر أصلا عندش تاع عنو من تاع إذا تسبيت نمدلا ما بقى باس دات وديش دك دات ساهم دات حالات سماوات وين يقع دك دات ايزي بس جينا ما دات توديش دك دات بورش دوتي خاصونا بوخ بوش دك دوي خاصونا يكيل ويو خاصونا يساسيجا تي خاصونا تاچمو يو خاصون سون جينا وين يقع سبين بالارن بوسون ويوش وش يقع سبين بالارن بوسون جينا استعجاب لردوس اتوديس نك دات سون وابشي دات هدوء ساعة سون بقل ديش دات عين واسكلا عين تيروال تعاهم تيجاوي دي ويقر واخر هو سبوك ويقر ويبي تنايز يستغن شيء كانال شو أنا شيء كانال شو يقمل يدور شيء شو نخش ويروح بو القيتها تيجا دق كم دوشن زورنا عن لدو خلد در أعمى بو قمل دات واخر هو خلد ولدو نو تغنى شو شورنا شاول متكي شو حصلوا جانك شلري بتوج داتيش عجل تغنى تيك وعاخي نو عاجم شانو لزود خزع إيت نخشي إيت بو بوك بو ديك إيت ديك رينا كيو بوش نخشي وزودري حيا وش سارق تيجي تيجي طبعا وتكيش نيا زودري ما بوش وقيتر دقوي قيتم خير بقوي ايش تناو قيت سديش وي مو قيتر دو اخر هو وين خير بوش نيسوني بخارز وش شو حدك نيسور دو دال مقع نيستل لو وشني دال وشن حد الله نو تغنى شا مش غورو تخوش وين نخ خلش خيت نخ ما بوين شاش مش اور بيربوت سوش وين مو غوردوش حنت عبيولخش بوش اشتوي ولات باش باش دعوش تخلش ديل ريس غو ودور ذكر ورسو انت واخر هو سبوك تيت الوم دات تو هر نخ باندوش او في اي حز مدير بجو ديس تيك تا الوم دات هر تگ شي تان каналш ка пармац мала режим проповедника включить 2 часа ми был так яш ашу нах ладу фиш ян лук ди та дючец нах ладу хок канал чу асабар дел 8 стегуй хокон кол 8 стег хойкамел дуэла сетил приехтег вопрос задавать дирду ахца дирду он вопрос задавать дирду что ха проповедник том проповедник юшбат شو نقطة إيش دوي دس دوي لدر دوي تابر دل عملوا خوردون عبرش عوي تون مالش نقطة دو اتبرش بوش رزقوارو تون نقطة إيش دوي parma tots varovati her dir dati shu leder noqchi du shu qversh du ne здесь ты не туда попал здесь не те чеченцы а до веча сами ладуш был noqchi батцел اتتجن شو وخش حيمت كسخايتي واخر فوس يعني اتتجن شي مت كاخايتش
половина он и половина, конечно, 80 таган. И так вистхлу, шул. Хома хил бог. И цандаги камял дочь сам деш тоже خيار تكليتنا بقوى يلي يزوق شو عويست خليتا شون خطاك بينا شون خايت يش يمتك شون برايلش سال اوزو يشوات او شون برايلش لوزو يشوش يشوات ليوكش خان يوي واخا كورس مالنيت мы здесь тебе будем задавать вопросы один хаз дубая он вопрос задавать дирдук ответ шлушду мадар хаз дяш ответ юти вот элат стамбу ай хазал гайт и гайта что عمر ستيرو ما ياخذ غير شو здесь плохого бахту. لأنه это нормально. وين تسميك؟ سوندل تبرايلش تبرايلشكا. ميجر دات بركتوالت. ميجر دات. انت أنا أوكرانيا ما خيج روسيا خيج. تنوت ناتشلون. وانت شام ميتشل ميوش وخايتك تو أنا ويدل سبع. ذا بوتين تسوق. نوعي قوم مارشوتن بالا باتسوما داتشون بين نوعي تسقوا. بوتين اتغاسكش بوسو دينت ياتشانات ناشي براتي ال باتسوك. Но в то же время он хочет нас послать в Палестину. За Палестину мы можем умирать, а за свою родину, Чечню, нельзя. Бахцу. А за Палестину хочет он отправить. Тем более в то время, когда ислам пользуется услугами служанок. Я поэтому говорю, ты должен сейчас с нами связаться с туннелем в Газе. Такие, как ты, там нужны. Понял, да? Не надо с Кувейта там, Эль-Кувейт там вроде, столица Эль-Кувейт. Не с Эль-Кувейта надо с нами, а с туннеля Газы, чтобы мы слышали взрывы там, что как ты ползаешь. Ты сейчас там кофе хочешь пить, а в Газе, в туннеле кофе люди не могут пить. Видишь, у тебя как-то не то получается. Не оттуда вещаешь ты, откуда должен. إتيب نخبات إيش تسق مواتي ودنيا أنت ل وي هو شهدو تشقناخ بوش مداتي دقون أدم دو لدوش دقو أدم دو ويعيغوش سون جين بولناخ مسكوار حبيعتن بر إلراشيك حلوش دقو بر نو تعم قابي أمسو شقي قنير استيجا زودير إزود يولخشير إيه هون يولخش خلق نوت إيه بوش تولش تو السيري دعبيوش خلا نسيو قايش داتي خائت ترتار تا إزود يلغاي ولا لا إيش دا ساعتنا يختلع شريط سجى هو ترى صنو نخش هو دعيجي بيري درتر داي إتى ناخ ليه سبيت هو شو حبيش تدخل ويدعديش تدخل استناء وصو خاستك دوت شيك آتي جرب تلا بوش دولش مداي أدمن هم جمع جوش مداي دون إيش اسم أغورا خلم دو تار دوتشك تار هو مش دوتشك وملا تريد غير تاك نو نانا سستني لدوش وشن جوش مبايش ولي ما يتر عجان سو سفر دوتشن خا سو بوشو عقيقة هو شو عبا مبو إذنا وصن تسجي نك تسوو شتوكو نخ مبو تار جوش مواقع إت أغورا نيستو ووق أغورا تار ويتشرا دوتشكون بيو خمش دوت تار ملدل خما دوتشو جيت ما بيزي إناخ دات دا وطغنا إيش تنساني خل دولشا خبرش ليش خرج أغو قيت ما قردو بايسم شي أغو ما إيه هم أغو باي تغل جمع بشالة صودا ويكري تكيش عند عوالي أغو قيدو حجاعل شيك دويتش وري تنزلات بيال داقو يسيق تساري أو دعدويتش خلچش يعني يهدو على البقدك ديش خلچه تو جوب تلاي قوش خلچه أغو قولي ريو حجان بقل دات وين تغاري تغوش مبر دابانش تيجي سون بايش مبر تغارتان سيديتن چن كوش اوقتان هوش تقدري سمتري كودا اللي تاسтрелы бош يمشي دات ايش كورت زبيت بنير هو تشوين چوسن قي ات مسكوا قي شورت ناق مبو هرا تيرخو تو بيتش بوتي جو تو جوب تلوي جو ناغنا غمديزي وين غرخ ايش صديت الخيتسون هم دوي نان خايتا هدو اتون غلطوات ديت قميل دا سابر ديال اتاتك وو قوش شي تام داش وو رزبوركي وو كينيكو اتون غلطو ولچ او يلورو غلطو اي اكشن شا تا دوت بيا چوغي يرترو سا يرترو سابر ديال هيدا ويني او نيسوين او يولا سابر ديال ستو هو قاچق ديت وكونغا حبيني قميل دوت سافري رامكشكا هذا شيء قميل ده مرزل وهو قميل ده يدير نو سابر ديال وهو وبروش زاد واحد دير زاد واحد وبروش اتويت لور دو فلا واتسدش وقميل ده وينو هاي سوي شاينيسني حبي تربو فوق ما تبي وبروش زاد ما حبي تاع هانيسني اتويت انا وبروش بوت دوبر
الشيء صار مش كعلاتو بيش بيدو ودوتك شور أروح كاتبه نو شير متيح دوشي مت حال نقش حن شيء تج متيح لاتو خوش هر تج شيء متيح شيء ملو خايت ديش دوك تجن شو يعني пришел гость будь добр хорошо что ты пришел вот ты знаешь что гость задавай сам вопрос и будешь отвечать شو أكثر ثاني تسبق أوكران حكيت ديري إلكترون ساعة هم تسخ إلكترون سوالي شو فيتر سانو قليل خاش كيتك نحن باي غاسق الشقاع وين غاسق بوش مباي اتوقع حلقة مباي هيت إسلام دوز لي دوي سانو حلقة اتنامس وقداس قارق مش حميش تعيش بيوخم سعيش سو أرمي وانتنا جمولتنا مخدلا نيغ شوار تانساني نستيجنا تشوح دوش خزدا تبينت عطوش ديرزن صورت كيش سو خلي شوك دات بريك تلعت أجنادو تيتيفون دوي شوح بريام تعطوح دو علي لي على اتخين دون تشوم خيسة ليرس صورت سن عجينشنا دوك بورتريت تروني هرداتو مو اتمي واقع مدى سوي إيش حلقة بالناه بويا هينزا يحتفي تشدوتسو قطع ما دشن غاسك تجري تعزدري سنبو دقبش باتشك دوشن دقبش الزود سنة أرتلوش خبرش تويتسال ترولك شاح بوش فردوشنش قيتش إيش بقش إيش خبري باقش نجح خبر خل صار ثاني نو عنيس با دا دي سا دي دو السوتش موات السيسرا لدو خاص بيسن دو تنوان ورثة تحاول ساعتنا ورقة وشادات شيء دا جنا طب إذا يوم شتات لي لشتي إيش تجنيرسون خل بيز عفيتسون خلهم دو سونا دو خلشنا دو دادا بركة ديريز خليل شو نيسقي ديز حلقة ساونا تومرة تشو حلقة شيشو حلقة دوش دويز داس دار قرن دو إبليس دو شيطة دو بويرنيك دو توش ديك دو تساتوش ديك دو شا دول هما دال قرن دو بوش حدوش نه دوية ويش نوخشلا يوش ويش نوخشي هما تحا چخ دوي دار مقلعها دزي خيش خزا خيش سونا دقي داش حدوش دو نه دوي دق عيرنا سورينا دلقنا وقتوحا وصوبادنا كانال شوحا شدبا يلا بحرمت وش ودلاحا ويش نوخشي هم زشيشات ديش دوي دا يقمتك بوشتل هما شيطيت لاتو ديشتو إبليسيت لاتو ديشتو دال قولين دو إشادل هما إشادل أدم بوش حدوش نهدوي باقي نشبو كيجي نشبو قدك دو نفاكتا ويبزنا وحديشتو إذا دال قولين دو شادل هما بزنا وحدا ديشتو وإذا تاقين زهرا طان شوين والتاقسنا دوقو نخبو نفاكت يقمتك لاتو يز أعز دباغ تبيز إناخ تبيز وجه تبيز دعونك تبيز صحتي على دو أخشي تو أردو أبيزاتنا بقياسة دي تديز استغي يقمتك لاتي تسنة خايت ديز تسنة بوغ بالبلناخ بوي تسنة خايت ديز وي سيريوزنا ناخدوية وين يقع ميولمتك دات وي هو ملل هما حقلات دات تاتي قوتين وليلر دوتي تون بوغلوش بالناغنا خايت ديشتري هم دات إز ويقمت بلات ويز وين خاديز إيش نوختلي تحشق دول دات ويدو إز دات ويش بود لوش دقة ويش معنيش لوش دقة دات ويدو إش دات ويدو إناخ إعز بوغش ديشة ويدو إز دات تاتاني دات هم دي تخوش ديشة إنت إيرم دو إز دات خا هون تخا خوش دالعاريدات زي تشيني ديشتي منو دات سودا دي دات دام اشي قدواش ال دات пошел отсюда ищак дат войтер وردات يو كيغواشلش يا صاحتي كيغواشلش وين خاديز ويغا حيقل دوتي ويش هما وي دوغش دو خاديز وين دات وچو такое да шоу моё давайте шоу ешь кунах шоу ешь дуй тем ешь дари хайволеш тем дала تيم بوش عشتو شو وين خايت ديشتا خايتيش حديتيش تا وين تاخو شن كادي ساعت عيوش عير دو دلا ليرو عجان
Это обязательно. هم دات تخي نوختي هما ديش دات تخي هما دقي ديش وقت حدوش دوتو دات هنز سيالي ريال دات обязательно خدو يش هما ما دات دات دم در دعالس إذا نجح سنة أسأل نيس دات أشوف جش دي إردون تا problem يحصل تيا دات No fact is that the fact whom that is that kid will you spend that. مسحتي обсуждать не дует, да. Sabadeš, Ljohan, antir wala nisbo wahar was nog tjums dies. Blogs nisbo in awas обсуждать вот буква. Вот там тогда диes вот. Томар вот что барик шбиси вот сахан ялас. Селан пало это плени, он один татан корнеш короче тат. Уер са тат борол жуч и вот само сел саате до. Там in awas чували короче. Зазнеш за клубник шпеш уже шуч дуе. И так чуешь, нормально тема хала, дعوة شو يل خوارتك تون جوست خل وش حالده تاع نورمال دعوة شو تون سي خبر دوتش إتاق وحقوش واقش مو إتاق ناخا ويا نوفشي مالديوش عي خوش تي وش دو سيريو دنيا مالدو كروش داقو يش يو ويتاق دو اتناخ إناخ وجوش بابيش مو إتاق وجوش يقنا هو شوا وين إتاق جوش يلا потому что вот чутью истекцини Dat aan pers door die kanaal zo dat is alhamdulillah subhanallah бог шобар дичан из абола ва машалла русский принял ислам бог что это видео юкшун гила любится тамерш охом ночи короче тун девятош борч бог тун беснеште русский принял ислам бог инах гибах калил шубу ночи вахру инах ва хабозит би шубу исаму гивал лилинават абог несту ночи уж дис дедло очо ночи уж отцу дюч мадацивы Пошел ты, лал халдать, угор этник дух, тем более, как тайчан, гучу дауо, шу, наос, тем более, лалур, ну, хугалицу, но гучу яхтеной, и царя хты, просто грубо пошел ты, леле хоис, цаама нис мазаделевой, цунева, уши китаки, цан так цун хабар дучту, Ибраим цун гвист хошуй, цо, совелашун хинз асан цан кайчук, дахо дошун алат цун, гадиситиши хабар, юк элеаш, и наостан, ден туга даса, любочун толу дух ден, трехэтажный ден туга, шухсо, учу, дас, это тоже аташу сотундела идея тугер цихца лучше пора дадали хабар коса адди саат ялса худиду контент туко даюч нормально нахчу бола дюр сагалда худас вагр низкий твезер он дуа دارس خليل دار مقعدات صوبري خلوص الناس صوبر تقوش ثم تعدات يالسا تعدات تعويو توش تعسيرجان تعدات لدوش دات حين خيدة بيشدات إبراهيم ولا إبراهيم سخيد بو بارمت سخيد بو دات شينا خيدة بيشدات وش دات صوبري خل بقي نش دات تقول لدوش تلخومية دات صوبري وشقير هونس أولتيش إبراهيم سونسا أولتيش بارمت سونسا أولتيش دات غرش الخيد هونسا وي تقبوش دات دوك يتس بقي شيرة سام يتس دات وقر يتي خاسون دات ثم تعنو بخي يعصى تعدات وصن أوتسل خاني الدات أوتسل قمنا تقوات إذا يب بوغ بوش تقوات سين خي تقالس ينقع سنينيس تاتا أشوك باخ شو سنة واستيدو جاش ديلش قينتي دولش با سين خي تقاليش يوشدات ميرش هيتساس حلقي انتا قوخسو تا إش سين خي تقدعي اللقاش باش دول جبتي تو بقدر ياسا ويقوش واحد تا إيش شوي أنسجي خاتش تا بيلقل دهقان تا إيت خاتر خيل ديز سو إيت تاني جوابلوش دا تا عاديك يزقي دا هات سدوش ريابوني توق دوش لوشي بوش يوسترليتش Маршал Лушукенти. Буквально пару слов хочу сказать. Вот тип здесь был Вальдемир или Вальдемар, вот, который сказал такие слова. В чем проблема, если он сказал, чтобы он сказал эту раздел рабыню? Так вот, вопрос. Волей судьбы сегодня твоя сестра, дочь или мама оказалась на месте этой рабыни. То есть, да, ты сопротивлялся как мужчина, например,
пал, но сила превозмогла силу, и теперь получилось, что твоя мать, сестра или дочь, или жена твоя оказалась рабыней, и был дан такой, каким бы ни был он святым человеком, дан приказ содрать с нее одежду. И в чем это вопрос? Если ты задаешься таким вопросом, то значит ты придурок. Это не оскорбление. Почему? Потому что оскорбление – это когда говорится то, чего нет. А когда по факту говорят то, что есть, это не оскорбление. Поэтому возьмись за свои мозги. Хотя мне вообще без разницы. Короче, для меня ты дичь вообще. Selam etnaosto Japonet sam alevet. Selam etnaosto خبردتين خبر خيام. سي نتاش كشبات اتو الدون تنبقو اداب. سي نتاش كشداسا بوخشة يولد ميروي يور اشت خبردتش. هند سنحق الموخر دوت المنتاليتيات موخر يخايش باخونس. وي نوختشي موي تير موي تنسا اخي تدو اتسخيتونسون نوختشو إيردات شيشان داتو ألسنهم إشت ألغى شويسهم إشت حلقة إنخ بو إيشة نتشنجة الإسلام تحبا قيتروات أوجد الله مشتات سيش نتاش خلري ولغوش نتسلتن بيد عدو مشواتنس Японец очень хорошо сказал. Это низко моральный уровень, что аморальный договор. Вот как когда действительно чья-то чужая сестра, не его сестра, ну кого-то сестра, подневольная она. Там может, да, насильно это все делают. И его раздевают, ставят, бьют по голове женщину, представьте. Девушку, женщину бьют по голове, палкой бьет. Лишенная всех прав, униженная чья-то дочь, которую отец, мать родили. Не для того, чтобы это какой-то святой Умар по голове бил ихнюю дочь. Вот этот человек приходит сюда свободным чеченцам, рассказывает вот эти вещи, думая, что они такие же, как он, моральный урод. Просто он до сих пор настоящих чеченцев не видел. Он видел вот этих уродов чеченцев, он с ними проповеди вел, он думает, что они все такие же, как и он. Подумайте, это же урод-то моральный, действительно. Это чья-то дочь, чья-то сестра, кто-то родил. Ну, представьте, что человеческое что-нибудь есть, а ты там про джиннов, шайтанов, всякие вещи, там рассказываешь дичь всякую-то. Урод ты. И вот тебе такие чеченцы могут такую оценку тебе дать, знаешь, настоящие чеченцы. Тебе такую оценку дают, а ты там с проповедями какими-то сказками приходишь сюда. Езжай, я говорю, в тоннель в газу. Езжай. Вате хинцам уэр чтерде ويخلات صديق دوك مال بقدو تسها اش ديشن راسي تيمور ويدول شوي انول چانتون ايتا ها برويح كوايتش تاهولي هو تا разведку ايش ويتا نوخشون دنيس بشونا خيس خير دوك ايتا غورا تعزودا خاين شيدتش كوان ووخشر اشادك تحديش مطاقية تخيلت يازن شو ايش تحديش دوك ويلا وش لا تخيل نوخشي أزوجون إشتبول بيتش زوير خولر صناعة. يوازودي حيابا إشبول بيتش ويغزوير شتخولي وانتو برلاو بوشون شو هو إيه ده أزودش ده زوير خليه شو نوختي شو عودل وعتي حير والموت تيشتن. Ой, Элла, что здесь плохого? Элла духшболохун, ла духшболчен. Ой, هم что здесь плохого? Бахца юак нех зуда. Айзу ашух. Мершлоцун хаяк дат. Эйво, хум квалла еще, что представьте, одежду лишает, она не может прикрыть. Эджва, я дуй, я хеч, теквелен моюцу. Есть стыдно, вот ногой ходить, она прикрывается. Я махет эчуан, я юш, и может ногчи махкар, хлта кечса, я юш махкар, хаяли ню. Цун я хетчун. Хар дикта губош, дини вош, елсмане гуруэл. При жизни кому обещан рай, хар укверт гажьятша. Тирум швахш ёхшчу. Ажа, при жизни обещан рай. Конечно, арабский рай. Ажа, я нохч камилш дяш букуш. Окей, рунту хайжун. Уэнте каджи, кшаш кеч нохч цай камил диндел. Шен хьясталуш индел. Мелвик иштумяч. Ишт илей амл шо нохч цаги цяц боулхурш. И мадуэк олштег
يلا حسن نخشي جين موات أولي حسن قيتم بشو ما دوش خيل أو هنت أولش بس وين هوق حكتش ديلا أولش خيل هر لي أمس شو نخشي نسلو ديل أولي دوي حدوق داخل شي بيد ما بات حو شورني بويس دلا ميل ولا حو قيتم حلي قيتم بشو وحدي أش يمش قبل ديش قوق سنة أمارش نخشي جتيات أولي سوي اللي شو ветера асбо гама чеченки будут выходить замуж бо штахум элгах чвар ина вас цогена шевик халалет хейдел мот тиеш дару чого яхи тиеш соуцацасо الباس يتكشويني فاك ألا تحت قطع وش بقي يلان قاعد ديس بقوي نقشة نقشة واحد وتحمى دو خير شو دو نو أكورات دو شير دو كمل نقشة ما سيتجمعوا أس بسيخ ويلهم إيردر شو أس يقول ساعتين شو روست سون بقول واش نكوا بروس ده أس إيردر شو ناس ميجر دريال سابر ديال سابر دير دو شو ناس يغيل قشوك خير دو شو نو سيخ واش إشلوم شوك يرتاد يا ما قلت أم وبروس ده نو بقوا ما يوسف بخير يختك دايتيش يا بخير يلا ملاح شو ما دلواش نو خير كان الواش سمعتني لا قميل دايتيش نو يتك واحد شو وين وتك تون شاملو خايت ديز وين يتشو تون ملو خايت وين نقش دو خايت ات واخر هو صوت يعني نيسبر واخر هو كمتبه نيس دو تو ما بوخر دو تو اسابو نو تو با استغن شي مت كي خايتي قميل دايتيش بخت ات واخر بس سوك بروبوفيتش سي وبروش زاد واحد زولت يوي وير جوتشويلي ناتشل بليت يوبروش زاد واحد يشتابر ديال ويحملوا حوصر دو حكومه اتنش يعني مو يحوصر دو ال يبخيل هو بروستو يبون اتيا هو بروستل دي استغن دالش سنين بوت ليكش رزقوات جوغرس شو خسكر دو ايميلو ريتسون خلول ولا خلول لا جنرال شبهكن شينا جوغرس Ну, короче, переговорщик. Джоухар сала сокан худу или барбах. Генерал чуен кверт до чуол чаяц приходит я. Че фураж кайт, ну кое-либо генерал где ваш головной убор. Это сейчас переговорщик. Джоухар нах мода дешь. Ваш ведь он фураж кай, шавербах. А теперь будем разговаривать. Это на вас туба. Хида камел да это туба Джоухар сунца. Он это что сразу. Че мет кайтен дуй. Оя мы до чун камел مديت بتصبحوي فيتش حملوا إملوخش قميل ويست خليت وقشين دير ديك دوتو قميل دين وندا جوي كلوب دي كايوت كيهمش دوتش خدسون سوم تشير وولسا كلوب دي كيوت يقيني كيوتشني وولسو نو هر سنتيم يوتشني اي وولشني سو ارتسوال اسنا وستو قميل دوس ارتسوال وندا سينغتم بو جي بيوتش بي كلوب دي كمتن وسينغتم بات نو تان دوتش ديك سينغتم بو سيلنا تانا سو ارتسوالسون قميل ديت تولكشي مت كايت يزباس سويل شو ветеран ой окчадол ой оуши кыяч цагылж не в том смысле оуши дючуна отстак чуянчун беш бол балах ой окча кыяч цагылж нах тем более кыятар мабаст ибраим закон лагт ерлят сори ой цаа сам قميل ديش ويتعاد لا دوش سو ميل دوقتون خيحتا تنس دي تندوش عشور غايشون تروست إبراهيم تنس لار وروي خوش إبراهيم من سينشو لا إكتوز ديك خاي خوش لا دوش عاد عشور سو تعشو إيقن سو يبوسو بديني تام سلافيزمي بوش يقول ولش تن إستوچنك يتوت امولات ميشرلات شادلهم حكبات دي شوري قيتيا ويستي باش وديز تن بريدو تليوتو دوافشوتي تعهم يوتي دخايت نوي تعاد تعهم خياتشي هو يتسوشي مداتري وي نتم نمين تعلق ويسيرونو تاع أشمت أوكراني روسيا حقيقة اتيا تؤش دو يخويوخا نتمني ماني عيلقية شات شو يولش شو عش ما يؤسي جيم حلا ما ألرتو قية شات شو عجي خوشي نتعش كواش كيل خوشي ليلو شور فايز باشنك شي هرا ما يتاريخ تاع شي بالا باش
أهورشة تشاج شو عليلوش بو بوصل وبوصل بدين تيه تصبوش يتوش مدوي بيز грамотный наивный наивный вот религии те занести бин был на буйцан тёш до любой чушь я бусол бутан бусол бдин теляца ума я ля все и гую я цахауса цауш все гига оши до хочу ачакца дол цери хочу ацерг шта провоцировать было церг ой цундельца сих дал мегердат в первую очередь соцан о эмоциональный хуль сихало но тем не менее все равно имел дука дуть свой да има дуть та войн веш дуть мадати войн веш дуть дати войн веш напоминать лишь дати со стороны та действительно humant يحقي شو يلق مغلق شو شاوق ويدقدوان ويدعوش بالنيق دقبوان شو بيلش مباتق شو راست خدويت حاج شو بيل نوق الويا شو بيل دهم دوش شو بيل رازن ما بيق شو أنا أتانيق أتعشي خطاب بديل هودو تيادت يحقي أرودي تياولي ويلول شو استجنا تان يهم هودو خايت إنا خويو خايت دوي الدين دي ترخ يشويو دعيوزيت إما يويت سيل إيش ماي هرماي أجين شو حق مس عرقو ليلي ليلش قايون دويش ديك بوصل بدين تأويش بغاسقي شنو إيش أدلات صدا بوش قيت توش دو توي как будто вы действительно российский та частёлш сан إذا заметится до та политика от яцакуш был на буйцар заметится до иш между строк олцунах юкуш доли умшдой между строк был и зачем почему вам отделяться от России Бог дой вот хайкал долж тага стоп отделяться до россиянин ждать я часть России ол хайкал долж сацо любой мелочь на момент я сацо дой дахвает а вот қиятан бочул стагна и что замечается до он их пропускает и он действительно думает что отделяться для шума цун иш қилуш дуқа хулуш тюқа цун дел имел доли дадоузита о чуолш ладуш был на анхате интерес маул царна цакел чуэлол ца посторонний стагта дит улуч та айкапат вот например что мосу диктяқыш на қиятша даже суна кёш чуца дош дуқа хумниш ашок чуа олша хил сайн хаятса аса но тем не менее инт Ибраим виструл шхайна иш чуялол стагат именно Ибраим виструл шхайна со уверенно только дат ас союк яқаца уш ас цападешки я цаум дицаца уш Ибраим справится оли уверенно хулсо потому что он спокойный а ой дат спокойно ой оли торш до да чудо до дат так ой дуо до от сантемит ирдия лелх вуко лелош де гушмадоен Ибраим со сантемонт я даук шой лагт ирлет а вукон шахуда дис цага цунди цум мадацитун и бред хачу туари все ша лагт ирлет угли дата вич цан киш шудиц дис цага ундерш цер дат ди цума цунде вей цевутқақ и цунг все да вы правы as YouTube бред дуэлцу и хатса эла от давига даш цавут кой веш цундели цажим отунах қият мадиезой оқчуа и цагу ши цумнах цақиячи мавати уш церт қамелдеш стага та лоши та юқелеш шаша элаш вы умшли это со стороны выглядит что мы действительно неадекватный и радикальный гоиштигум. Да, он наш брат, принявший ислам, простой русский парень. كوهر سا بويتي يا كوش خليجي خلي سكريسي وإيش دوي مارشول شبايا كوهر سا خل بيش مبوك There are some
Väldigt avvittra marsch och det ser man Sverige. ويستغل مارشوي مو الغير سلادوش عشوار سمنت مراد وألر دوي سنتتوش ليلا абсолютно не испох мураду ладуш ашвар со сам халха бох швар сам заёхек халат давюч хвч адвит весун гладуш мич те вох курву бухирду алду ладух сатух адиеш дуй вай исаца коч вай июэ проблем in sochu ama qovi sa govitiran khil Ibrahim khil Armat khil Tesla khil ili Murat khil tan khaz dica michviga huda dieza khan sa chuvel kamel de wolvel chidu al diezerg maso montah Перечислить бинжани сун и хур дат, дешу одел сун и хур дат, сон дерсе спокойствие бихириат президент. Единственное сбоку куда нек вопрос задать дирдуас, сун и вести хур дат Ибрахим Тесланс Парматинсен опыт и у меня спокойствие не хватит, сон дел вот сейх так думал. Ветеран асбор куда in сама halka ella way ho chadi sa tam ta uzdech khalas davi shuitsa derdush yuqa tsalo khshkanesh rezultat khelu sabr khalidoy ladogush shoda hay maser etnagoso erdushunta dolu ma duy hameta joplur воproslur do qichin воproslur do Uverен خلویز الغیر شوسا و uverен dat каждый юклю шегар ца алгер что ца собор дочь ну да есть возможность мугер до дае возможность юцун юквал там все хабар алла قال هرم شخير دوش دكان آخر دكان هين خير اتل قال هم هذا قالني وي غوشي أي حد سدولش ديو هر ناخ بوش هر ناخ بوش لا دو شو يقول سو لا دو إقيتر وشو هر ناخ بهندوش وي أي حد ديليشيوس هل درم شوي هوش بهندوش قالني أحر بار وش با وي غارم بيش هر حياة يتر يقني جا يتر شوش يولي شورمش وي يقمت كيوي تعلدر ناخ بهندوش وي لدر خليشيات سندله غوش هاخد شون الخير دوشون هر كامير يقو ويرتلو كينك خير دو هرم هما دوتسم دو ناخن عيتلوش دولمش كايش هوك باهند ايش يشتيش ويستخل ويس تاخل ويس شيخل ويس قو ويستخل شوك ابي ذاتن دا ما تالا دات سام 8 minut يحتان قميل دي هو قوادوك بريمينوات وما دا تسلا وير بارمت خير يتو человека надо вести его уметь вести сам уко шим кам хава уко передавать дешь Ишь хадаш махулнам. Незаметно укунг дало. Передают, ведут его куда надо, в пропасть. Вот задавай вопросы. Пропасть только задавая вопросы. Завалить выходишь вопросами. Вот. Суни хурдат я могу просто иногда вопрос нурдука. Стан сундел Украина хахин, этун тевали идак дерсун, Украина хахия يقول موخيت تيال. Ой хаздили веш, да, совел шо. Thomas Bor kudar bitera prosabr diteni khaliye shu albara sam dechena هر المولفيلم يقطع زلطة ريبكة تاع ستاريكو تاع جارلوتي تاع إيش زلطة ريبك بو هرش إيش تعريت كبيم نسلوش باتقو شواه Üç tam ta budulek şmaolica şe şuduca hulildoca. Her şe huduca şadek ha şer ta bu sobiet. Her büyü ugur büyüm şe büyüm yo. Her iş ta aktörski şe bu ala beş iş çuvelu izdat.
И в конце, шун гордо, шун и в конце бьет на олш. Мурат, хокунига религиозный отдел. Даер шунис. Her kun hoku kuriruot yash religiozni отдел hokuni ketja on kurator i bol be hokun yel her facebooknik ma wer hokun hayl her bidla maswer din al on поэтой части din amadin kwes bash gush ma wer hubelo ez yuklo propaganda yash ma wer do SVO her izol bosh gush ma hokunik religiozni отдел поработать с этим массами her do religia застряхтин yol i bol be shu her gush ma wer Религии я бола бешем, уша бершма буй вайн я. По религии бо кицер вариант маяти вайн я кибола ба. Киеч авар нахчи церк аих цало. Только через религию иш я хадош ма дуй уша берсер. Коц религии ия деш. Сирия через религию бе нахчи хажур ма ватер нахчи в Сирии ур ма ватер. Как его можно... Да, и бахпас, ша берш будешь воин, я через религию. Первый, шолот вам бери, только через религию бе бахбур бош бацер туам. Он дач, нохчи почалкуш бу, нохчи шули чубан туам бе, бакоят нохчи, ше почалку до, вож шули бу, вообще цахун отношения yosh, ят, ише россиянш бу, шули бу, нохчи лет, я, туам бахбур бош бацер, раскшк. Видите, почалк элчи бахбур бац, он дач, Пач хумадош, эдду решат дом, на государством, телет новый самхе. Нохчи пачал, ко масхад, эдду, и телетер бацери хауэ, нохчи эд. Ука варцак эмнашел. Хылку кобалдир долум дацери. Но, раск шло, куду, на религиозные почи бакуш амбари. Хаусыл шу. И религии шен, ак ю, хар дюч шу. Раск шло, туам бамикш дац баку нохчик. Но зато он хочет нас отправить в Палестину. Религиозный момент. Я и кам хайну чегор. Ак до меже версен Украине, джихад дуэл Украине да. И религиозный поч мелчо использую. Хайну кипер хижу люка Сирия да хажу, кечен хажу. Сюлш года дуэл олидат, юш нохч бирбоч болтуам бат. И религиозный поч мел управлять. Я что именно нохчи я كيتشات يعني دينس بأوبروليت دلوش داتس كهمال إدوكو يعني هل نحكي هربيت لما سكيت ريوش ترقية تشات شو هولي ودوغان فيتران إذا بديك خان يوتاري شو تعيتير شو قي حلقة دو إنه سونتوش نخوش هنا например будулаческий чачи да именно религию чашбол Dēler bo, dēl boš, tēl dīzoj, dēler bo, dēloš bo, bošaš bo, nīsoj, mīsoj, I tak dalje. Očua, ca šiekonšolš bol nah bojins, her pala butijā, ar gudutijā, iš ca šiekonš koļel bol nah bojins, cēr, iš vičislēt bo cērcu, čua, cēr luš dol hattar huma doj, И вычисли твой и сам ца сирда больный, ца дагах кьеч дол, хумш дуй диня. Уж личку куштун дуй, удует шиекунш, хамухул дэл бохчтя, шиекунш, хилишолш, маяц, бусуптаг, гунуадин, минуабош. И омшюч, ишт инах юга беч, уж держат беш, ишт хабайлош, и буалга букар беш. Дик каню цер, и буал беш була. От TikTok чуа будешь. Даже наанинц ишта логически амел дешус, такой рассуждать деш насчет религии. Суна даже комментарий шезош. От TikTok чуа и буалбеш будешь инца. Ишт буалбеш будешь нохчи будешь киетам чубахкан кюрш. От религиозный, от гуштир и швабисан кюрш. Это не значит, что вообще ца дин квестин дадалитин даяк соца бусал бачо соца дин и дат и хум инс ас дучник иш дат. От религия бейркин лилер дуй ваганча венча леча ача мосуметя и религию лилош бол орт бойой и адбитер дуис. И так киетам чуэр. И религии ишадик шия даг чуа чисто шия кира шия чуа аддитер дуис. Вот и так нормально.
أو البيرقشين ليلرش دوي مصو عرقا مصو سيجشوا مصو مهتيا ميتينجشا مصو أقر تا ميلتسا يوش دولش مهتيا ليلوش دولمش دوي وت إش عدي تغيرش سمويلارش وستقوي يوش وقتار يبوالا بيش بوقش مصو أور حبيش بوتار يبوالا هوك شو عم إش تلاريو ونديلش تارن وين شاشويو خائي خاء تارني نزقوش ما يوروق شو إيال تعبوسل بيوشا مواتيج تعباز صبراتين عشو إيال دون وبلودكش И Кувейт, он дючится, потому что, хочу, постоянно, ложь мудовой, помечал, там вот это у нас претензии, в Западе, Аллаху, низ, Ашвац, в Афганистане, он 20, и он сходу поэтому говорит, что Кувейт, аусин, претензии захалит. Кешчуэль, чувен, ну, подготовился. وندي بارس أبو خالد ويزيون أبو خالد سبارق الشيك أجر ديمقراطيتشسكي أجر دق أتايش بولشويتي غينا وندي شوي قمالالش يا تيجا بوسو بدين دوش أشوات تيجاش سو تيجا وقت سو كويتي أو بارتو سعودي أو شي بارتو باركتو يا دوش تقوى هات منارخي يتقع منارخي مال اتمتشكا منارخي شنو يوش منارخي يتقع يكسو Haggut ki parlamentu alşa patverdik derço. إبراهيم منارخي يتقع وقناسن إيش أمير إيش مموتقع بوي Ю, просто церква парламентская система, это что доктина. Тут самое уж в этом исламском мире, самое уж даже демократичная, там, любовь, шага и штар. Вообще и культуре, вот это там, халифство и султанство, и нацидолог церковь. وقر وقناخ يات وقسي بوسل نعبات سيرخ ادمل اوتش دات ادمل سا هوكر سا اسبراتن سا بوسل نعبوش ادم دو يوا يات سانه يوا تيكر يوك يوا اي ربينا يات ولش ربينا وقر وقر مرشو توا تادي نين شي يشي حبيش يحدي نين خياك كان بريتستات الدنيا جوا يتم بول سا بيكر شي وهم شكين حيين يتحالتي ديخ نين خياك شيء يا يولد يوم قوالنا تسوى تقول دقة شيء أدمن ليش شيء قاعد قوالنا شيء تحليل ما ينيتوي كواتشات قوالنا بريتسات شيء تحليل أنت قوم يا ما يي عربو ما ياتي يتحل غير حيالي نقيت إلت العمر ويه القيت إلت سماحكر حيالي نوعي إذا شيء محكته ما يوخلي المرش خلي هو قيت إلت حيقت دوي نلوج نتيل لتشيت أي ودوخر دوي حيالي وقع هو قاعد غجيات شو ما ياتش ديلواش إيهم يكتبوش عشان يتبصوا الدنيا أدمنت إتصل بيوخل مش دات بريتسا يتحدوا تيسش ميت بحرمت دوتش دو تانا تليات شوقع بويش وقوليلو مش يدين خزدو بوخش وتقوات ميال أورود خليش عشان ميال بيوخم خليش يوعد يحسانيه يوع خيش محكر دائما يولخش كده يوع عشان وين خير يوع موخل يولخ مخ إيهم ديكتو عشان يسبلخو باختو يحتاج وين عشان يسوي يحش سبريلي وسبوخ ساقا ميلش دوك يا فيسبوك نكين غوشوار على يحتخ يتردوي شا هانس كمل دي شو تخاتون نوخ شو ميكش دو دات تخاتون نوخ شي ايش ناخ بوتيت هو خدرتون دم سو ويليشن ветеран хокунам ишадек хаар на самом деле це простой не будет сосан был ца қиеч был на уж зомбированный был цар и он цар вообще замечательно дан он أساسا ديناون بارع царь замечательно цадой хацу царь замечательно не я не в том смысле и цан барбирду бог дати и иш тхил диеш дуй и нормально дуя дат
и даже отцун ойле киетам шадолун дади хайндон цер, от серьезно бон, от религиозный сект эхин стек зомби хульшон цуна. Он даже не понимает, что и он... Царь, это бред яшумду, это бред яшдук царь. Они это одобряют. Да, не, они это одобряют, потому что они не понимают этого. И хкиетам дабуакцу от секты чуоли, и хкиетам адмал даюакцун, цун цагаш, и нормально думают цуни. И нормально доти хахуш, и нормально дубош вати. Большинство зомбированных россиян шмобу, от России долгом иштхилдиеш думать от тебя бухуш до такой степени. Зомбирот бин дебил шинак царя. И цигадек иштхилдиеш думать шлиеш мабуеш. Из хул оксек штяоли. Они не замечают, и он ж наложничий, маложничий, квартбак, и он ж иштхилдиеш думать такцан до такой степени. Дахой и хейк, алкиетам, логик, мышление, шайлуми полностью ликвидировать. Моё. И он думает, что это так и должно быть. Цун шяхили цауш, акрух хульцуна. Цун мелдол, قيقنا بوين شاش سنبوش بو قيميل بو ناخا موستخي غوتسون دا إمنا موستخي غوتسون اشتا تا حقام وخلقتون تياشت دا إمتا شكيالش بوي اور برشا اش نيت بير برشا ليش بير برشا اشت إخلتون دا جواش ديل دي عشاهر دي در تان شالو اعتلا دا и осознаваться дяш и он кёрчвах хулш дукана бушуне и цакиеч дуй уже до такой цундейл маолас сихсер от религиозно от сект эбол нах буй адмал дайоли акрваллал юск цанчу акрваллал потому что адмалол стек и ойлниш хиламацагул مراد on dagbok wa duhale khilbat wait dabol bel ish dabi chana do wechu gasq yaqbulush bar pois bat tut ebedi as et Россия dohone Россия stimati yok to ist tivzo chol goich as ebedi zudritar khabar du china stimat besh goich khesh do etwatar dutseg iwe de chuochu chinzucho bodo ومود ودر شباش كده دي تانخت بوي شوية بيلخش بوي أخدا كركوي إيش تشبوخ чина إزو чубо هند теперь я думаю, что у нас все получится, да, сработать, у нас трудное положение бош. Китио, а вот что будет на هند рук кирдуе да сработать. А царь идут خبر سمعت ناس عاملين وشكا интернет царь чаквас الخلا ميجي سولسها نوي بولك بيحكي чина царь وزدري لركش يتو شومش يوخشي داسا اشتاسا دودر هن اسلام تحت يشتوتسار اشتيهم نو اتخينا تساقع اتسير حبوش ناقي نقصون تسيري внутренний психик галята психологически больной халер дует адам дуй уже нездоровый адам дай бал ища вирват душа нохчи бай абай она тербахам телевизор قيق حيوان خبر شلون صار دوتش خدك هدو ديل يتق هيلسمن يغورو دينك وش صح قال خبر شتات يازينا تو صانيخ يو محكر يو انا كيرت هجيات شو تق ديل هيلسمن يغورو ديني وش الدات صح يا تسغيتي مش ديت بايس ادمن ليوتش بيوخم الدين شون ديل بايس ادمن لي الوردات وداج الدنيا باش مش قبل ديش باش تك ادمن ليات تعاهم اسباي نه يو أنا غجيت شو متسانتيو على علم وقيت أنا شيء هو الليل واش ديالتك يتكو قردك تكو دال هيلسمن يورو البوش يتور نشتو شوف ناخر بس نو ديكو أنا دوختش هات يحكي جموني تات يحكي حاجة هات يحكي وين موني هو تام دوتش ما دوه يوم رزبرات سدلو يتكوارت غجيت شيء هردون بيوخم دون هو وإت يوم لدو يحكي تك تخلوت يا نوختش تخلوت نوختش بكشو مش بدأ سياتو هر بدل ما سوي Veteran, إتى نخبات عمر بن الخطاب بوش إيش أو يتاري عمر بو دولته سنة خام خاي أدم مدي
أدم أردال ديزي شي ولقن تي عدادات جيم ولقن دوق ولقن دوق ولقن أشاش دولة شي ذوي سيين البلات كيوخا عير بوتي إش دي عبوير بوي خافوا إشلر بش للو نا أسطوي ذوي صوت قاعدين والبلغلو هو خوين محمد زدري تسخولش خينش بلغل با حرامة التان هم شوغيت الله تيولك ويتري حجاب تليت الله أزنا وستو إيمين الله وقوت أقدونا تعرف على محمدنا صوت حجاب ويتن أي هندنا صور الزدري إيش هم يوتم شخيت يلوش خلا تاري يوكن أربع الزدري بوي إيش ليلو تقوي إتاق وزويتش سوم ستودنر سو психологически урод خليه شخص يزنخ автомат سخل بوك دوكش يخافوش يزنخ دو يزن زود قول له لي لا ليش بونخ بويش يزنخ سخل بوك يقام يعمر يمجمت يزنخ سخل بوك كنا يزتخ يزودوش لي نلوج نيتش يتعيد زودا يت زودا صالح تلش ميرنش زودري ميل بوي شويت هبول زودر إسبول بوك بيرش زودرش دو دوخش دي قادو يزتهمش عليه لرياتر كمل هردوي شكيخيتي اللي يوتيتانا كوز قوشش يغير مشان صار تغنى يتشون وين خو شيء تهو شيء قيلا قولا بوشتيل شتو تاجر يومش تغنى إز أقرأ يقش دي просто ماسك اللي يلشقش ماسك وهم قوسن شامير أقوم قوشول كدي تاوشوك когда маску сбросил выявилось да твое лицо и нахбукаш инзи тагана тхиц бела бачнеш دقداغل مارش دوغل ددي عمر شيعان سقط شغلته بولات إنز إن القرآن ديش ولا كنا ديل دا عند دحر باخونس بقلا إنزر تيت موليها وهندو تيت عش دويش دعويت إستوري شويش آخري واون حد تتقوش حنان ميالي حيو ميالي باول لكن حقيقة تيت مدولي حي الدنيا إن شاء الله دحر إتيبمش ديش ولا كنا إذا تجود والهم أنت وي أدات ونيتساس دويزنا دات يعني نورمال حلقو شو نا يجي مشتريت داس بينو اتوش داس هاي لول كولا هاي اور ما داس ان حلو شو قلت ان حلقو ايش ادم دو اواون ايدي شو كنا عادو اق خوني ها هرم دات وين هرم دات نوختش قال ايش قلنا شكول لوكسو ليتشنا سويس اول هر نوختش بصبوق هو ونداج خلي لا ويتشوا ايل دي تصير عمادو ده لبوت نغرم مدالن سو خلي إيش قيت ولقى إيه ده مشتوق إشلون ده أقتان صراحة شو شيء عن سجت إشخل سجل فرحان سجتن نو شيء تاع بيزنس اللي نتاع تغنى إز بيزنس إيش تحدوق شو قصون عجين مو قاضي سقى تحن سجتن نو وستحتاج إيه مش مالي يلدم الله بستعدين شو هذا مشغول تاع بس إيش ليه خلد الأدم عمرم هو تاريخ سيناغوغش أولي تاريخ سيناغوغش خوشين تعطوا معا مش ليلش تاجم كيرتي سمدعنتون اسمدعنتون وين شي يعن سقط داش الله روق خوسين سقط داش الله روق هاي زدرشن تهم تسبوش أقوى جاموي إسان قد سيناغوغ شعبال بيتش حيغمتي أتنوق يتن ويج كريستيان هو ورام وري هو يتنتي وراك وراك استعاد شاملوتا شين خل بدوتا شاشمو لو نقشين خذ قريشي يقع تا أبازي أنروين مسيري بيزنس يوهاين شين قصدن تا بيزنس لاتكي قريشي شو بشي شو غلتي سيري يقع سيري يقع رازمي
إيدوشن دين شليلوش ناخلت اللي تد أور تنو دين ليلوش ناخلت قراشي شخاي تانا Bulat, elçu distel elitiş خزديتر تو البراكت يا يوتشن تيمي بعدو شي لامزن سانومن دي توان شو حوخش يا كروان جين بهلا خليوتش دات بريتسات يا باخود وجه كروان جينو كون صانع يا توان جرابت يا كروان جين كون وحوشين كروان جينير بوش خزديت وركو شو دك دو شو تو يديتش باخود والله يوتش كروان جين كون وجه جربنو دات Ага, я это муж не вроде до далте он какой-то седьмое небо, что уж я бухал уже веч караван генер ба пицца вот хордах идах еще не муж не что я функция уже это далте он вахш я караван ген уже وهاويسن يقربت له ويتر على لما يحتاج كان ветераны Иерусалим ведь на генотецуне не сталуч гури караван هل وش البرك تعيش كروان غير بهدال وجا جايت نقتل هر جرابت تدون الحاجات بريسات يهم مش تيتور دش دوتش كروان جن يو جرابت تور يبيو خلوت شي دعيت شو شي قهوك صناخ غمرش كل يو بالح يوكش دبيلخ شي تسوام خيني بوليرش بوريت تسبوسكات زاد دون ويد كروان انترا جرابت تيرو دات حاجه اتل بيو خمش دوي نميتني بركلونتون Bulat, صار مؤمن صار سكوب شو عماقيته مسلمان أولي صار ما تعدو إدواش مؤمن ديلك تيشول إنه إيش الله تيشول شنو قولش ده صار مؤمن ده حرم سو مكة درجة شنا يدنا بوجي إيش ما يرجعني سو ديل تصور صار إيش مخلي الله عزة بوش اشتغيتين تا بامتن كسن تعمش يات إيش هاشينيول أو نوختي ده ناخل مدى غاسق متراج ويروش نوختي متراج تيشتولنا صديلك تيشتول إيش حلقة ناخ مدى وين يوم شازو يزايات يازو هندي تيز هندي يازو رياس ويملش أو يازو غيتشي عنان ميالي لا حيوع ميالي لا بوشتات وهندي يازو رياس يوم شقيتي شو عيقلش سي إيش ليش هندي يازو شي وين يوشمش مدات إتيبمش إلا مدات وين تاع أتانا واخيل دات أي حواليهم يدح ديش وقتات وصلنا الحقيقة تات طول نقش جاقي وال أش عامل مويسين شو خوش سيخدو يبيبهم مو يازيري وأس يازي كنا صار يرت وقر مور ألدشن قيتي يوقع ملدال ويتسويا مينيمو يرت وقر يريد تتأيو خير ألدات لا محكرة أروقور أربيهم سنة يتمجر هرتيبهم شاز وشو دال أطول تات وقع دحر عن قول وجنا ومن أختيات مو غلط عم جيش إيش خلقون دات تأقدي عادون يويت أقل دولهم السنة شوني مدري دون إذا استعجين شنا تشتري دوا تشتري نوع مدنيون عن شو حليلين دولو بيغل جاجين وقعر مو مجيتال أخ هون هاد خليل دات ديلي ريال هاد دالت إقوش خارصو غوركسون سجا بق مدرشنيا دالت إقوش خارصو دات قدع تعد بير دلاد شعر وشدرجي همش علي لي دات تفتال والله حقيقة دوي بسيكولوجيتشسكي تامش نخلقون إيش تخوي المدات يوغي ناخ بوز بولا بيلتشنادات تاخ وبشن قيتكو هالدات دو ألبرتنادين كتو إيوان بيريدال إتس أدمي غير حدا المداير استيقال شو واوي أنا هيا الميات اللي جبر الملايكين تصداوات لي جنادات لي تغلجي موغوي وين حيقل دل وي تاني والخيتون الديل دات وتا وي ادمش تاعهم قلت لك سدولش وي بلس ماسا اتش هم يريو نسقلش دات ابتندر وي تاني وقلا قوت وي دعدت وي خلايا ليتو لا تهم خرج ايش استعدق وي حيقلش ادمي دات تنقر دو خوش نو تام قورت وي راش يا براق يا حلواني براق يعني كرفان جنيه دو نيس باغبيترانس اتا إجنيريتن إفرات دو نيلا جنيري بوش إسكاسك شات إيش أدمش يازينيو تندر ستعرفتيش سون دال حيلا سبق ويوك سون سين كورتا بلاتو سيمسون هيقل بلاتو دي صديلا تيشو إسون تشترو ريليشنز أكيات هذا البراك شو شغل إيش
انت البراك دقيقة شو مو قوتي البراك تا مو خاخ شلتي تو إيمنا دو إت ورد دنيا دعوة شن الله اختريتشي خاخ شلتي يستنو ريمي إت استيالون البراك أكتو شاباي وحوش شن جنير بحثوني كروان يعني تاني بنزنا شنو خاحكي شو شلتي أتاكون مقبدو تقل دوغي والحوق شو شي البراك رخش كروان شليخ يشو شليتي الموجة تشيلو شني البراك يهويو دي تاي كروان ويتران ها يهويو البراك دي تاي Io kar gour olktun tapigassen eu bach karasint zwei elder do et dalt ewan wah wush ya I karawan yuch girtun bach grabanut de karawan gintun akaspi I yushti akari akki shoshlit yetuni mizad dalt sawoder estelno vremetet elburak stayaloni wat almetia dates lachulti Os gourit ja zo twist hallo ish yeter خاتو أقص إنسون هو البراكات تاع كروان شلوخش وايون لت البراك الباندوش كروان كرير باختو بلو تشات البراك يحشي كروان شلوخش ديال خلتي مو خلتي باس البراكات وهو بشيت فيتران الله موس مت ياخل تناو يش مداتش اتشا جيتي شوش داتي Вообще, курбызаны, ангуратя, генибош, караван, нацугена, шиде халка, факет, ауэш, гаура, стекла, караван, иштир ючсагла, шиде халка, стегу, хаде, хабар, хаде, ичнег. Этига, та чудо, да, хабар, ичар, ше. Асам бо, гудо, дел, мосу, метя, у определенный, цан метя, вац, дел, инцуэй, массера, цапанети, шуэй, камел, дечхейна, ца, дел, халвечхейна, تا خلي تا эмоционально قمل ديش يدوع ديش تا стигал хуеш док يغم как будто стигла убош санта и массера мадуй христиан шиду массера дук ишта стигла у эл панетиш маю массера адуч хена дел мосу мехтяу ميتشا والله ونوخا وديل بوش دخلش تاق تانا غورتي هاين تانا إرخت إخشي شاعتشا شي شو عاشيا جيتي شوش دهتهم تان داوي شو بذاتنا كورة تخدم الكوست رودي دالنا وقت أول نارا نسيت موني شو وخش كروان جرق أجا بخودو غربنوتي كروان دي شو بابوتي نشول يوش كروان جيت أقول شيء بيشتو تاكي إشتديتي مراد بيرو نبات ووخ شو إش تخاخيوش قلخ ووخ شو هاتي قلخ ووخ شو ألبيش بلاد موسى بيامرين سنة لامت موينا يتقاطع تيلتين إشتغيش مخلص وتسنن مو خلطاق موسى إقيو موسى بوصل موات بوصل بعد تانا بدينا مداتوني موسى عيسى هارون получается такой лилошдик тахтун гуш дасхойца на космосе цадахч хока далечина бешде гуш дасхтун так хокар جبرائيل وصحويش да такой Жабраил давай я вообще цепочку جبرائيل смотрящий. Дюнен чуал, мэр лилош дол умниш, да царях, что инта представление, иш цап пал волшахтуана, нах виками, иябеш, иш табайлош бус. هوكل أمبر بوكيمش إدياتش إمش دو يودا شيت أم إلش تشيح مخيتر داتي تان يعني تشو إزر أمبر إلش تشيح يوتش مغولي إمالك دات إمش دو إزرش كات إديات شيت أم روديت تعلش ديني سيل دوك دويلش ديني سيل ينودا تريت تشلس ديني سيل موخلت إمش إتشل إزر أم إلش أخ وبشي بريور ياو تشيح كيوتش زودا يباروي نو تشوا غورون تاولشو هذا متوقع ويرسل زودع انت حيواني بوش شيطنا شتات لديو دويتش دا اكل داهو تحلقة تشبه قوش دوش مداتي شكيتش تاقتن موخا اوقا ديك مودو اوقا دون عدويتش دوش تيجا عسير لستوش بتسن أواري هذا السلام مثلا بلا زوجان چون گردو چال دات لپسو
آيات عم بار شيغو بيقن درج دي المدو إتون شيغو بيق تا هيك البلبوت إسليشن تش مدو يتيرنش البراك ستارو أدي تشيت إلوسل دوش إشت مدوش Ar Vidim, so isto letiš. 21 vijeka vejca keter dok djohnog. Očtirno. عيسى ويستغلت Vistam savu Litvu, sam Allah tieši savu šta dēlā tieši bāštā. Jūs man izviežot iš jūtāšu tieši dēlā. Iš tā humā duiconādā. Vēl čūvirdu. ديلا عيسى يوسمن خيرو ال تيش سو هينس بعدك دي شينس حلف سو جورجات يوسمن يوبوش ليل شور يوسمن هينس سقيت ميح تا ادم دلش تا ادم تا شادلي خو شاقيش مهتي قاتشي غوش تا نرمالنا عير دو إش دنيا نشواب دو سينغا تمش تمغش ساعة ومدوش إش عير دو إل إش تا أشو شيني شو سا نو جورجات خيريو إلش وجي أتصنع شيكون شوكسا потому что تا هينز تا غو أدم ده تا سيقيت ما هينز تا بيوغ أدمش دوي تا أدمش دوي شي أدمش نزين شديش ليلدو إش تا вообще تا вельчул та всё قيهما دوش تا отключить دي دو нормально خيلدو أدم إش قيدا продолжение خير يقتنشي تا يل إش إقيتن بوسا سي تا كوارچوا تا ويلنشيش но жиржат очень та шикун школилася потому что هينز если мы логически Ойличи о дунyan чо бар миллиард адам ду почти от бар миллиард адман юк примерно ца адам диала мелч охшин зиядиня о дуньяна мелч охшин зиядиня дин долша адам цетес идаглур доч отцулца خير دو ال تيشق سو شو تيشر دو الايت سون خاتب مليارد ادمانوقا اش تغخرو ال تم يدلور داتسل شين ميلج اوتو زولم دينيا تيتس نولشا تغواغ بواسل Перебит это. Любой это теку дня почалш. Закончка дат. Так чул. Но цацо нечка. اسم بو гуду ветеранин почалшкам шейца закон духваттин вышт адам ша мерша долшин лугда мерша долш цунг и давай ди хайн ла حناقن يا حد بيرن يا حد عني هردينتو دواي تأتسي داق دين دولش واقوي تاق عاسب ديتون الش إتون دلور دوش وتبار مليار دوق أدمن يوقع تصعدم دير دو الخيتون بريميرنا بواسي بو كودر أدمو خيت سوت دا الوالد لتران هنز قريتم بيش والقريتم بيش والديلة Отстагела рьетам боч хиру эл инз идустича дал журжате вагва рубох инз холамаз де шва цахи хо цахарам ямалш я ца зудаш зина олтуна дич якидич хо журжате вагва руас дидон имелач нехомш дичи хо церга qвасим хлуги ас платош хлчи Дунянчо адмиг и далурдоч адмиш хилчи, та получается и адам от Аллах ялак ирьет мехулш маду. Цунта ишт и логически ойлич не жуержат хулил дуйтия олит ах ишекун шхвалокса. انت سندل وشم اتيمن بارس انت وين دقو بتشا زكونشكا اتكو ديشي شولق تات متشكا ريبو شولق واغواش متكايشن صح واغواش نيم بولي ازر شرشكا واغواش يو تشوارت ايقولش واغواش لا صح دمداتي Гитлер слили, да?
Так, получается, Аллах Гитлер хулш хулк так, Гитлер с бабагини на пьещу хуш миллион. Adam milyonu milyar adam kultuğa. Çok velna duy mello şak çoyak duy şu tanahi wajna bihboç hiza boyt sote nitk batar. O kara muhizet yani rajiyat duy ya ta bihbabat. Çünkü velit şunu ya hu bihbo çünkü hu del et halt yakbat. Ta bihboç milyon Haja veteran taum ali tasuk. Hins o Deutsch elçuna iştin so Deutsch do o jurjati yosmani boş. Hinsona so jim olchena no let 15 let ish dawloqata dünya huma qiyata wala spreechert yedun da doluşma du qadolo dünya nomni qiyata ladu sonda ima khash dega busul dünya bel borçun ya wala tag iman doluş wala I sadir dutun ideal bog dešvoč biolel tagola o aspe aliru boš I humšduč iść Jezuso dat. No ja sejšin balgan ginuxo dat și dağar tsalamaz dina yamar qabawoč și sa qurş. Lel naxagina sunu tsa adman nouqalwini adman wasini adman ziyadini boč. Qiyetyo Sejšin balgan gina böş inach leş şade gin humşdu sapastavit dinar. Сакъярэ буш дал бог вообще تعالى مزمار تعاهم ليلنا باتش نوتسا ناغن اش تا ظلم نزين يخيل باتش تا نوقلون شينا باتش сразу был садел могш далилш ши садалл суно могша болш законно далилш резко садел нахгина сун Дел Бог деш, бубош, всю жизнь лелш болш, аспя, цамгаря, болцалеш, мета, белхюкш, аспя, инзари, ишч бел нахагинасун. Да иш монисло. А идуч доломши, бусол динтя иманя олстаг, садирдуй, Дел Бог садеш, лелостаг бюх, хакя, охши унадинахчу, охши лиру бош, и умш. Шадик сопоставить, дичи? Бред, да, придуманный бред чтобы управлять людьми, наган чуюалин, страх юк, да, и жюржгати, и шабл, и палбу, и наган чуюалин, страх юк, чтобы ими управлять. Мурат, и хаздели кудерсун, вот имам Шамилла, اتكشت وياك اتمامد اتكشت كوك ار قودينير باي كوك مو قودينير توش حليغه تنخلتي شو هي كوك شادادين سا كوك بيدوش باي سا يتسوي اني قود وردوش شغله شو اشغل هات اي اني خي نتون كوك ار قودينير بوخش ايش تا ايميل دول البوراك هري ايلر يتميل ديك تور اون ملك ديك تور غوش خلقون تميل ديك حاجة veteran deeldak indir vēlās juqļēlan. Saprastīts ērvēļu, šorso cundēlsei degā deg dāēl undī daras bēk mobilā. حاجة hins идейл вахт, hин, например, бос, дейл хуль Аллах, хуль без разницы, ну, цела, дейл уқис. Короче, Hins idika u iz qiriet mi u iz qaran čada žvazin u milosti u там милосердный у олчана шадик дуциga. Я понимаю цу цахам бинхилч адми ажал хара ди хар ашдах шун дик душун хар шу дигана ашда дик душун харум ашдаха шу диган зин ахир душун из Я Адам просто предупредить дешь. Дуй Адман, и он хаит, чи я понимаю. И да, ас жиржат я вегуар уабо, глерт я хум хиетишун, просто дал и хум Адмиг. Хажал, ас акуял наун, хажал арнияк бон, харум да мекшну, харум мекш датун, харум адой ас хавегуар он церга бош. Дал бош хилш, и глерт я хиетишун, и хум. Я понимаю, хажал и он бзия донис.
حديغنا زيدوني حسن بول ناغن يقع ناغن حباني خلش زيدونيس اشتحون خائتر نيق أصوابين لاون حون ديك نيق غودك بيدي ديك ديلا حين ديك خوردون حين بيدي زيني ديك آلر سقيت دال ديك أدمو حيغن بوخ دنيان شو أدمن عجلر ديك دون هر غو دون هر أعداحون زيخير دون تو إديش ديلا أس حيغرم ديرتون حتى ليتيق تو أولي عاد ما ديك أدم ايوه ده حيرز لوك كاش تيرلوتي لك الأرسلوتي أس حيغر ما دي يتسألي رزيه دو مبوحو سيعو يشو إيه ما تدو أدمو ديل مودو إهم هر حارم دون هر أعداء أس حتى إرجع واغوارون مو إيردوتو وتمش يومش تحتش ويليش что-то непонятно духсоне омш делер иш дуйти ай омш так хули умадат отцул эт диктатуры угур бюо диктаторш буйог дөнянча цер программи цер системи маю ишаиг идия хокпа чалка харум мекш душун харум мекш дахшун харум аж дахшун цаасин гаттам цаано алло хряхшун это означает что от властен лояльны хилюшу полностью лояльны хули хайваг мегардон эм асхватин до законтир цакваг налево направо баки ак ас попробуй ас айнхудо ажо диктаторш и докшей пачалка избу сопоставить дич измадо кадик ديل اختيش موي نلوك نوينا اتس ديل لا تسمى تخا هو دنيا نمش تخاون تا تخاون دنيا نمش دنيا دي ارا دو كان تا يلس من ياش يتسيغر وين تا وتو كان دو شخي تخلق يوني حوا امتى داخل لو كان بيت نخمه بيزيك القيس اخبرش نيت ما خرج الشخي تخلق يوني حوايت دنيا شكواليتشا وهند يوني ولو شدوي جي خاد نعطي حداش يا جي خاد هونك القيس نخمه بيزي اقتي دولجن شو تسچنيت دو اتمنجا دو داخلن شو اير دو بخ يوني دنيا شواليتش ميلوتي الوان حبيبي واليت الساويتي اخ هند واليت دو بخ تونغ ها وجي الله شي قام يلخل سعدوت شو هند يغو شخي تخليتش بوشدات هونتيش هو مودت دو فلسطيني دي ها دو نوختي شو مارشيك ميكش داتو زاتو فلسطيني وان ولي شو ولي شو نوختي سروات ديت ايش يومش دوت شناخ اسبولزوت وي ديلختيش نو هرتولكش دو قدسون هلا تو نوختي شو فرق تاقر تو مودت تيران نو غاسق بوسو دين تيديش بو اش ادلات هونديش دو ات اي بوشلج مراد логически олич жежоты хулилдас барака да так волма велч вигави конечно ждалуш масанагина да это логически олич юрден волвеш мувази да ёлсмани мухтиешо дела айса от сунинт от qorancho ginaga специально حاجة ستشوال إيمن ويلش تجن خندلون دوي علسكاسكنش دوي حديشي بوغاروسكي ущятся сючер чисто Коран دوي самый правдоподобный самый первый источник от Аллаха юэлю Коран чуа цучуада жазин дук инсо галцавелла кашчу вилен волстага шаш ца определенный динат ир шаршуш дайор юцерн элдери тиенцу чуа бош дегдел те шаршуш тес дабишин буш но и сосудный ден бош декердуке вот в этот день ир шаршуш дайор юцерн чтобы уж халаут бы и все قيقيца аунда цукаш чуадол адмах оранчва хокар дюч дол скаскниш до шималик до монкари накири цушимо ваха ин хадел милу хаун ади милу ибусу прилацу да дуата бош ру юхцун очва асп ди до искаскниш да оранчва так сон иш гокис да если оранчва иштиазин хальш تشواب بيشن خربوناخ إدت إما قاتشا شاشت إير شاشوش حلقين حلقو توربو إعلازن دوق يكسو الصادات تعمل مجي سون هجو هايشن
هشدقي قلنا قوات المصومة ويتنا ديل أول وتدالتي خارتو قول شتوقسم تو تسألقي تو تدنقي تو ديردو داتا تو اشتقي تنت دي تردي تنت قلب عند موبو يحتغي شوي خيتري وي بوخسن اشتي قدا جوتي وجه اتس واقور وي بط يتوري كرت طبيت تربي بوش سونا قشلق وقلن وال خستا ملاقوي تنت خرطون شكولش قوكشلق تقا قيوم ما دات يحتغيج ادمو تنت يوم شلوشلق سين تحبير تقلات تخبرج بع اخبع ايت حلا دولج دو همان تحشين اتل ديل دو بيرتك ديل نيبالا قدرني ادمشلي صار داود خرطو قرش قشلق سنتقا قيوم ما دات تقا أصلا جوجة خريال ستيش يوسمني خريال ستيش سيونا يوسمني إزدين دير عمايات سياه مراد عمل بيش يسبيش يوسمن أولش ديك عيسى حنيس تقيتر أس يوسمن يل إش تغسونو أدم دلش أدم قدا يدنيا شواخول ي تاش وجه جوي قوش خيروات إنه تا موجو توقع كينوش شوا موجو تا أمش تا دل أدم ماغن يقال يلشي تا إيش تخلع خير دونو جورجات خير يلش وجه شو تا سمني وايوس أس إيات تبوخ ييو تبونو هينس تا جورجات إي حيوتشل جورجات هينس بوسو ديني حيوتشل Уташеквон шукса делир отцук изал невозможно. Мухуль аяк сам подумаешь. Хоквалла квалин хунт яю ишт издеваться мудиду. Дал мудиду. Если идика валаик ириет мик ириетам беш и сам мыч охум и дала и дел. Мухиру шаквалин дол гуманц ишт из мухиру из. Как это возможно? حالهم أسوألة سيور ثومنش هايل قيرقيش وجوجت علي باش ليلرس نهينس ستقير هندل صدقهمش وجيتا حلاليش نعيش سم قيتا دقهمش أس لогически بوغوي تقية شولشنا تعينت أجينا دوش خيزة دوش دلهم عدو بيخش Ларт ямадати уже этот человек уже ненормально уис. И то дубох шуи утверждать, я шуи цаш, что жизнь агина хезадоч долом. И ду бог шуи утверждать, я ж отстя лячула этот человек психически ненормально уис. Уже психик дикият галуэл уис. Цондел та Отцу бюрючел жужжат аспия бегуаш денбеш юр бегуаш уну адинаш динчен цен шей жужжат хари уну адинчен шей жужжат цавош жужжат угур лицемерш ну угур бугор жужжат авали вообще палма будет и только это может только от дьявола ну это от Бога это невозможно. Dels leidans hunias хуголев hans. А хуну хату элливет связи давали халта. Дич дибачка от связи вели. По факту дичи. Цанц даецины связи материалы. Я хвёцтавела Мурат. Я хвёцтавела, если честно вот сказать, с тобой Бог не связывался лично. Значит, ты где-то типа от людей других слышишь просто, царали через посредников, а вот он совал связи. Сон да именно сожимолш дön да ой бакычары забареш олшхена ишт да им хазар сон да сайдагара цигваган вен цада ват олар койна. Это означает, что эти люди в этот бред не верят. И Камел Яшул Сагуй, он в этот бред не верит. Эту экстраполяцию с диктатурой, политический режим, я соотнес очень, кстати, он не соотношение, он на самом деле, но
по факту дичи, цанс и да, миловала, цанс дейл, цанс этом цане связимся, но я точно уверен, если он со мной не связался, то почему я должен верить, примерно, что он с кем-то связался? Да, если Хажа, если посудить Хажа, он со мной не связался, дигду хорошо, и миловала, и дал, но с другими связался, значит, что с так цахицун, я хунхи чуаск все примерно. Цаваша, да, це примерно вас. Цаваша мудей, по сути. А значит, если иш цаваша хылч, и це и дал, и миловала, который царь Бога к суме гудовишу вообще. Зачем он мне и вообще воспринимать мне, если все цахет, все связи, цавял, это арбош цени, это жуктиш цени, це связи вал. Причем тут я вообще тогда? А 2000 делаешь вид? Дал на Шваца. Я понимаю, даже Оквайзамна, Иштагхичи, я понимаю, ну, тамасит век халхилла бош, умниш дат. Все равно, ойли яма ези воинцо, цуман халх. Харар информации, технологиш, интернет, перевод, аумайоч, и муатта цауш. Ой, долчхайна, да, нах айрабина, наант, я управлять дина юмшлилош. Ну, таган шадол, мадуун, хайн, лучшил информации, митча чуэлу, капати, любой хайн, лучшил программ, чуа, перевод, мялдол, шадол, маду, просто ихавел, хажмави, синс мукна, шадбол, эхту, хилж, худутия, дар, вел, давал, دقة حي ده يشولش حي الدنيا حي ده يتوبلش حي سفرغتنا سموقنا شادلهم ده تاع اللي بوغري بوش دلهم انت اخين حي ده يشولش دلهم شا تديش زومبي خليل اللرت يحوم ده سوق زامنا تنبول حلغم بنيتنا دوي حلغ تاع انفورماتي نيتيوش نا دعينا وتمشي تيش نو تان تاع جيم سما دقمنش لرت يا دوتي حجم ويز Ну, передвижение, Россия закрыла Нохчичан почти всему населению проходы просто путешествовать элементарно. Когда ты не путешествуешь, контакт с мирами, там, с людьми, соответственно, ты остаешься в информационном блоке и хаваешь информацию, которую тебе эта русня кормит тебя, арабоязычная русня, вопросом. Соответственно, уже путешествовать начали по Европе, но в чего, по Америке, уже не скроется это. Уже, к сожалению, не идиоты мы, халфсаны. Утечка произошла уже, все. Надо ехать. Спасибо. Источник Чубузба, Мурат. Источник Чубуш Сахале. Малх Дюнян Гонда Айшба, Дюнян Гонда Айш Сахале. Распростертая земля бан мистолса низ Сахалез. Это еще и Хумштадт, толк воздуха лячбу ба, воздуха ляч Сахалез. Иш саши ламбу эджо чаквал вешо, эноштала юк одруа ба, استجمع باخر تاند عيل علاقة زنابس دوي تعلم باس عيق أوجدات يبقى تغلي إنه اشتلا يق أو دروه تو دات عدهوي تروا إذا بقى تغلي تقولش لي رشتق تانا شدرجي ميل دلهم دات إناخ عن قبول بلي هو ده مشلوش آخر هو يق برست человечество в облике دنيانا أدمي سمو دولهم دوي شادو سمو دولش دولهم دوي إيشير لقيل تو خلار دور تو любой هم دوي تن سمو دولش هم دوي تحنا دين تو نخوش زي مداتي يتحنا دين تو ناديش ظلم دات إتاق شي سمو دوقشويس И омш цан шадолом запретить деш, мадуцу шадол праздник самодолш молшек шадолом запретить от депрессии ой
хую цагуге шукцу даже хинц от христианство халечи от христианство чвадук не убивай, да я еще не убивай, не воруй, не прелюбодействуй. Все, и ко запретук чва. Иш ойли чи действительно адмишнюк ларт я хомдук и ком так вир гомду. Мурат, ты забыл. Хум лачер гомду. Иш зударш цани сакуирш массанат иаве лилар ларт я хомдат. Нормально, и закон сейчас, аичен христианский, они полностью подчинены и уголовной еще и полиции. Закон в стране, даже сепаратистских планов, они, то есть, царь и дичи, это скарается по законам, то есть ты сядешь в тюрьму. Я сам Богу и ком запретюк церцига, и действительно, и нормально долж, метя адмишнюка дала, меча дала, нормально ком ду из тагмавие, хум шмалячие, зударш и хум шмалил дие Бог, и нормально адман, зударш долума, и сам гарш хум цаярже дикум маду, и массу зударш тиабу лилар, и хум шляче. أهوقع شادل أدمي سموق ميالدول شدول أوت أدمن نرمالنا ميالدول شاد زبرت يقوقع شايق تونديل بوق هر ريليجي تيابول ناخ إيديشك بتواشين جامبل مسا شاوق ويغيرشي حاخ جامون شي هونديلش تن أصديغان سمو ميالدول شدول شادول تن زبرتي ديندو تاعتنا جوات جهاد تعويبين يلزمني وتعويبين دوي تعويبين يلزمني وغير شو تعويبين دوي Это шариат усу примерно, усу я убил христианина, то есть была кафир винакас, короче, идинчур, ислам динчур, халяч. Я совершил преступление или нет? Йо, Алан, цакайтиром, сам. Это был шариат, примерно, шариат, ашуксо, бусу, самый истинный, аль-вахабия, супер-пупер. Я убил христианина, или я убил там буддиста, кафира, но убить выкался, просто так убил. Герой уктига. Со тюрьма чуила мавацрации. Герой уктига, тюрьма чому. Ona busul bu atar telet büsen dat ne chuvel etwa beş büyümüş mü iş kafir iş bayağı bayan ter bakım Ну вот, и христиане, и бувошо, кафирские странши, сега там, хоть и секулятивно все, но вот это вот не убей, не сруй, не изнасилуй, а царь и дой, любой мусул вала, христиан вала, и дой нога, его посадят в тюрьму, он будет нести ответственность. Хоть он там молится 500 миллионов раз в день, холодца руку, как конченого хавола, да, все. Инти Германия хуко, Франция цан хуко. Ну немцу ши кахюк, бабяш, ши чуа вижен. Он занимается работой. И волчи вену, تو قابشوا نحون دورك صحيح مش لا بيحون مجي نخير كافر وكادو تشخد بهذه هون تير بيسن شو إيش باي شو باي أبا نتيرهم هاي لا بخود يزود يلقط إيه ورتا باخم يتدعوه يو بوابي بوشتك مواتي زيك بواب بوصلنا بوابينا ما بات مجمعت بواب ما تبيني يو كتانيم توشون شو والها زيك هلاش كاش ميكش دقون بوصل دنيا حتى هون زبرتي تيش نرمالنا ترافي يوكي اوكي دا dat schrijft trafee box dat neer bergmas trafee ja представь trafee jetzt Deutsch trafee ta neer bergam nagent Eliot Ibir het nou все времена in tane tat Eliot bucher doen ze raske Oekraïne te lette trafee nach box ter bergam صباح in zo de unitash moku Deutsch de Oekraïne unitash de kujas do
Мариупольский завод имел ногч وبوبوشات هاي كروشار ترفي ما يدخل هاميلو تيروم هيا زودي بيرش دوك تانا مو خدون سال ليل وشوش حنيس وحقو إيش يشتك بواحد ترفي بوخشتون يتشدايتش ترفي يعني باخم ناخ شيء غوشتو شيء باشرشكا شيء دوزلشكا عشبوش ساجر هابكن سان دوزي زوت شونجر بير ميلد متدل باي ابا ميروي وين يوم هايكن ترفي الآية دايت خجا ترتستا نيسو إنخ نيسو موهيت يح يوتش بالبايسو اتنا مودو تر الله خير دوال الله تقبو القوة تندل هون داج ديليري خلي الله دات تلقي ترخ وديتي شو تلقي ترخ يتي مقام تلقي ترخ ديتي شنو الله هو بو دال إيمش ديل دوال بيات بليرش يا دم توق ولا المدو فوق ناغن هو بتعبق وانت Ислам, солнце, лозунг мой, ислам самая мирная религия. Если ты не согласен, мы тебе отрежем голову. Игок. Языца валай, да, ديلي دوال آية دوال ترفي بروس دايتر باي صح وبشتات ترفي تيم بولي دو تقل واحد وش البرات يعني بيوخو ليوش كروان وقت грабит дат. Соцсетишь делаешь дуэльш, потому что я последнее время замечаю, хало заметить, цадешу, ца ненависть юкцер, ца хинт от шеш сан хаваца, да, синс я даже не то что от дин хаваца даже и религии лилош хаваца, маздуцу дат. Хош шей сектит я хаваца даже хует ненависть дат. Хо кафир, хо муртади, хо хари. И ненависть юкцерга, да, ты видишь ненависть, и хилиш маят, дел Богу дешел стагват, даже элементарный тангинишун до адечхена, дел қиғиетан бойл бусубнайлах, дел маршал дойл бусубнайлан, дел барт бойл бусубнех. Это означает и бусул бачерс, ненависть хилардука значит. Мухуль иштхилишу игум. Мухерду и бусал бац элцун ненависть мухерю. Ура, тун гладу ахчует Ибрахимс идик кегва швариза. تو مالك بوصل بخلوش بواتر مال تبيسي هتشيسي 1 مليون بيتون كاتش بوصل بواتر واش بوصل بوخش ما باتو اذا توتي ابريدي تديش ما ميلو بوصل بات شو بيتش دقو ما بات اتي Sar ok 703 tečenio caba jelsmi vorvacav. Edzuqas muqas odare son har saydal del حقل دوي اتسار بوخجن ادالين ايوه قلنا جن امنين يقول احيات قصون تنقر دو يوم شعودات امين لو البيوغلي بأمدشن صون ديل يحمغيت اتل ديكوي هو دنيا دا مساتي عشان كيك معوهتن مصر من حبيرت قرش دحوش دو هون تو حقل ديلا دو هونك تدا وجدا صون احيات هم شتنقر دو باخ يقول القلا يلا اشتغل حلحاج صون برستو سيخ احيات سيخ احيات ديل احيات صون دو تسير حقل تاغواتن ديل صملي لروات تسار بوشي داواتن دال موضع غير شيء Исау бусул Son busu barı çaxatır diş dəstəş çansaqta çam düş o düş uji qida as erdek dit когда хайпу катер, 100%. Это неизбежно. Хейтер, ты уже сиди, я заметил, сидишь здесь частенько, так дома первый раз кучуешь она, и тебя уже занесло хейтер, ты потихоньку, и болезнь, ислам, а мозг, скажем, уже у тебя процесс там запущен, ты его не видишь, хейтер, но такими темпами ты скоро выйдешь из ислама. Palda vun, arval kučur. Så varun iš lazam kuču vēl caus.
العربي الاسم دينشور ملو بزيدون دينشور ولی چوالي مالسا معيولش ساومش ده قوزا بروست دوتك بروست O kefif da erpuster o bunčur bēlā. Ca nenormalny homš dēts iš duturum duiha sun koiesli ca žimmašā qietam bolšā sagat dieš olā prost ca ceüš dol dukumš dui iš addutur dui логически ойличт яхқи уру элам qiet sun ara ondelš soqina duqanaha qina et не значит и цавой бусуб олой и бусуб дини шаде гой вешкер шқалин дешни штуиш ну делах тиеш ой мадуй делах тиеш дуй далте бала было дели диа дуй шаде дуй ну дуқадолар скаскниш дуй цалерт я доч дол ца элери багари бош дол ну ушалат я ол стаг сацуар дуй гумш да. Ну, это все равно, ладно, я мне этот Мюллер, Танаква, Сусунвоч, алжирец, Цунцини у меня разговор был. Опа, Бахсек, а почему бы тебе просто суфистом не остаться? То есть просто бывает, типа, современный толк ислама, типа, более разбла. А все равно суфиство, ла, нис, путиниство, ла, ахлюсуна православного, лучи, проблема не уходит, и все равно локализация и болезни, она не, все равно Цандина, Вахабиш, Хабор, Бун, как это случилось в Чеченской войне, они пришли, все стали ваххабитами, то есть все равно связь остается этого с источником ислама, да, един. Биса, конечно, может попробовать суфистом остаться там, те рассказочники, но все равно придут салафиты, как в тот раз в 90-е пришли в Чечню, и все, суфизм, а я помню. Да, не хумаэля, да, то. Висхела Иса хаттер дин ху хаттер дарай. Хайн хват чураях. Децидалас он уже дагдешов эрдот. Походу, йоца, тем рила хвату дос, бая. Ibrahim, Fatih matstayeten do bilgaldelerion. Sartiga tsaha aba matstayeten do. No shein khettek do sartiga düchtek. No shozam dayet natsare tsar boqe iza tsar bo. No matstayeten do bilgaldal sun sakariyete on bilgaldali bismillah Fatih matstayeten do. Селан цуэлэрк эвэту кахеч. Из уважения ко мне, там, из-за респекта ко мне элдат. Вот Иса, иштум имугу цу элэг, эндер цу эндитерным дуйцам, из уважения ко мне, какому ко мне уважение можешь быть? Из респекта, респект эл, иштумш бух цу эдицник, он бух ет, эла, Иса, цу эдицник, дары уважение, там, респект ко мне. Эла. Voi doč vien hašu, behma vilaš. Kugoš. Čo vez hašu. С каких пор вес халай? Он вес. И emkelčiš mali melde dažveš. Знание сарказмом бог, шмадуцуис. Машалла, еще чуть-чуть и прямо в рай, и жизнь удалась, вара бери кулай. Вроде леди не прочь, им просто нужно. И если есть своя скважина,
Netflix на бабле карман, на широкий экран, через узкий диван. Думать ни о чем на свете, бизнес-класс, билет и проблему жизни.